Sko, ég ætla að sitja hérna, en ég get alltaf hlaupið. Já, ok. Þetta snýst bara það, sko, að þegar að... Það meina þig? Já, brauta mér hendina. Að þá smellur bara á þetta. Og þá byrjar... Og ráðherran byrjar. Já, og hvernig hann verður hann? Ekki með neitt. Nei. Sko, þannig að þú bara kynnir hann, setur, bara býður fólki velkomin sér. Varstu ekki örugglega að passa þér eitthvað? Sko, spurningin svo á ég að byrja þins og hann síðan eða á hann að byrja. Já, ég myndi segja að þú kemur bara, þetta er bara 1-2 mínútur, bara verið velkomin og kynna hann til leiks og svo. Heyrðu, áfram. Það ágætt skráning á þetta. Já, það það. Það var mjög ánægt. Það fór mjög hægt að stað. Ég var svona aðeins farin að fá svona eitthvað flögt, en svo bara er það fínt, sko. Og svo bara þess að þegar fólk búið, þá bara ít á escape, þá fer það aftur hingað og þá... Bíddu, má ég sjá, þegar fólk búið, þá bara escape, hérna, hvað það? Það hérna bara efstir. Nei, bara hérna, já. Og þá getur ítt á næsta heiti og það eru þessi undirstrykkur sem eru, En eins og segja, annars ég hérna... Ég hugsi ég seti hérna meðan ráðherrann og Sigga eru og svo bara verður þetta svona. Er það ekki? Jú. Excellent.
fjarskipti og verða lífæð upplýsingasamfélagsins enda leggja fjarskiptin til sjálfar upplýsingar hraðbrautir heimsins. Bara nefndi ég áður en hann kemur. Já, ég að kynna sko, hún baði að ég myndi byrja og kynna ráðherrann. Já, ég held að sé smart. En hvað ætlar þetta? Nei, þetta er bara málið. Ráðherrann er ókominn, þannig að við þurfum aðeins að vera að koma.
allir komnir inn og getum við ekki lokað hurðinni? Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson, góðir gestir, hjartanlega velkomin til framtíðarfundar fjarskipti. Fjarskipti eru og verða lífæð upplýsingasamfélagsins, enda leggja fjarskiptin til sjálfar upplýsingahraðbrautir heimsins. Yfirskrift þessa kynningafundar, nýr heimur fjarskipta endurspeglar efnið. Í dag horfum við til framtíðar og metum hvaða áhrif nýtt regluverk Evrópu og ný tækni, einkum 5G, hafa á stöðu og framtíð fjarskipta. Dagskráin umfangsmikil, að loknum 3 erindum verður gert kaffihlé, að því búnu verða 2 erindi flutt og umræður og spurningar verði í lok fundarins. Það hugsanlegt að verði leyfðar nokkrar spurningar í lok erinda ef tími leyfir. En Sigurður Ingi Jóhannsson, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra, gjörðu svo vel. Takk fyrir Ragnhildur og góðan daginn. Gaman að sjá ykkur ágætu fundarmenn hér í dag. Eins og kunnugt þá staða Íslands hvað varðar fjarskiptainnviði mjög góð í samanburði við önnur lönd og því ber að fagna, en leið og jafnframt ljóst að það þarf að halda vel á spöðunum eigi okkur að takast að halda okkur í fremstu röð ríkja í fjarskiptum. Og þar gegna fjarskiptafyrirtækin að sjálfsögðu mjög mikilvægu hlutverki, en að sama skapi líka mikilvægt að opinberir aðilar sjáu til þess að lagaleg umgjörð fjarskiptanna sé í takt við tækniþróunina og önnur Evrópulönd og önnur samstarfslönd. Þegar stjórnmálamenn og aðrir framtíðar spekulantar líta fram á veginn og fjalla áskoranir 21. aldarinnar, eru tækniáhrif og framfarir, áhrif þeirra á líf okkar og störf, mjög fyrirferðarmikil. Það rætt að 4. iðnbyltingin sé þegar hafin, sem hún auðvitað og tími sé tilkominn að takast á við 5G, internet hlutana og sjálfvirkni í samgöngum, svo eitthvað sé tekið. Mikill ávinningur fyrir samfélagið fyrirsjáanlegur, en tækninni fylgja einnig skuggahliðar og þar staldra menn gjarnan við netöryggismálin sem og fækkun hefðbundinna starfa. En eitt alveg ljóst, og það að fjarskipti eru rauði þráðurinn í öllu okkar lífi og starfi, grundvöllurinn og viðfangsefnið í þeim tæknibreytingum sem eru framundan, og regluverk fjarskipta þarf að þróast í takti við þær breytingar og þær þarfir sem þar kvikna. Ég hef lagt áherslu á að fyrir liggi skýr stefna í þeim málaflokkum sem undir ráðuneytið heyra og stefnan birtist í stefnuskjölum eins og fjarskiptaáætlun, samgönguáætlun og öðrum þeim áætlunum sem við í ráðuneytinu setjum fram. En hún birtist einnig í lögum sem varða viðkomandi málaflokk og hvað varðar fjarskiptin þá hefur umtalsverð vinna átt sér stað núna síðustu misserin og vil ég nefna í því sambandi að á síðastliðnu vorþingi náðist að koma 2 mikilvægum málum í gegnum þingið og fyrst ber þar að nefna fjarskiptaáætlun sem birtist í 2 þingsályktunum stefnu og aðgerðaráætlun í fjarskiptum, annars vegar 15 ára áætlun og hins vegar 5 ára aðgerðaráætlun. Þær ná yfir málaflokkana fjarskipti, netöryggismál, póstmál og málefni Þjóðskrár Íslands. Nú síðan það fjarskiptaráðs að undirbúa innleiðingu fjarskiptaáætlunarinnar og móta aðgerðaráætlun sem fylgt verður síðan eftir og svo vinna í fullum gangi. Á vorþingi samþykkti Alþingi einnig lög net og upplýsingaöryggi mikilvægara innviða sem byggðir á tilskipun Evrópusambandsins varðandi ráðstafanir til að ná háu sameiginlegu öryggistigi í net- og upplýsingakerfum í öllu Evrópusambandinu, oft nefnd NIS-tilskipunin eða NIS-D. Lögunum ætlað að auka hæfni Íslands til að bæta netöryggi og bregðast við aðstæðum þar sem netöryggi raskað. Og það áhersla einkum lögð á rekstraraðilega mikilvægra innviða samfélagsins. Og mikilvægur þáttur í þessari nýju löggjöf krafa miðlæga netöryggisveit sem gegnir meðal annars samhæfingar hlutverki. Og netöryggisveit Póst- og fjarskiptastofnunar, SERTIS, hefur sinnt því hlutverki
en það þarf að efla sveitina til að hún geti staðið undir þeim auknu verkefnum sem henni ætlað að sinna meðal annars sem að framkemur í nýri löggjöf. En á síðasta þingi var einnig lagt fram frumvarp til laga ráðstafanir til hagkvæmrar uppbyggingar háhraða fjarskiptaneta, en það náðist nú reyndar ekki að afgreiða það síðastliðið vor. Frumvarpið snýst reglusetningu varðandi samnýtingu jarðvegsframkvæmda á sviði fjarskipta, raforku og veitukerfa. Megin markmið tilskipunarinnar að draga úr kostnaði við uppbyggingu háhraða fjarskiptaneta. Frumvarp sama efnis verður að öllu óbreyttu lagt fram á haustþingi núna 2019. En það líka framundan fyrirsjáanlegar miklar tæknilega breytingar í fjarskiptum en líka miklar breytingar þannig í lagaumhverfinu. Í ráðuneytinu nú verið að undirbúa frumvarp landshöfuðlénið.is en íslensk lög ná ekki til þess enn sem komið er. Frumvarp til laga landslénið.is og önnur íslensk höfuðlén var lagt eða voru lögð fram á löggjafarþingjunum 2010-11, 11-12 og 12-13 en hlutu þá ekki framgang. Við samningu frumvarps lénamál nú auðvitað litið til eldri frumvarpa, umsagna sem að bárust Alþingi á þeim tíma og síðan samtals við hagsmunaaðila sem að nú hefur staðið yfir nokkurt skeið. Ráðuneyti nálgast verkefnið út frá sjónarmiðum neytenda en einnig út frá öryggissjónarmiði. Það hversu mikilvæg lénaumsýsla fyrir Íslands samfélag. Og ég geri ráð fyrir að frumvarpsdrög verði birt í samráðsgátt stjórnvalda í dag og hvet ykkur til þess að skoða það og senda okkur inn umsagnir álit ykkar á því. Annað verkefni sem ég vil nefna verkefnið Ísland ljóstengt sem snýst ljósleiðaravæðingu í dreifbýli. Verkefnið gengur mjög vel og þegar hafa verið veittir styrki til tenginga við 5.850 heimili og vinnustaði í dreifbýli sem umtalsvert meir heldur en var áætlað þegar lagt var af stað en fjármagnið hefur hins vegar ekki verið breytt. Áætlað að verkefninu ljúki á árinu 2021 og þá verði búið að tengja 6.000 staði eða 99,9% heimila og fyrirtækja sem verða tengt við ljósleiðara, sem gott heimsmet. Auk innleiðingar á fjarskiptaáætlun sem nær meðal annars til netöryggismála netöryggisráð að hrinda í framkvæmd þeim ráðleggingum sem komu fram í skýrslu sem Oxford-háskóli vann fyrir ráðuneytið stöðu netöryggismála hér á landi og hefur ráðleggingunum verið stillt upp sem verkefnum sem að viðeigandi aðilar hafa tekið að sér að fylgja eftir. Netöryggisráð hefur heildaryfirsýn framgang verkefnanna og fylgir þeim síðan eftir. En stærsta lagalega verkefnið sem nú í vinnslu á sviði fjarskipta síðan undirbúningur nýrrar heildarlöggjafar fjarskipti. Og þessi löggjöf í daglegu tali kölluð kóðinn og aðalefni þessa fundar. Að ræða stórt og flókið verkefni. Það hefur verið starfandi vinnuhópur og starfandi sem í eiga sæti fulltrúar bæði ráðuneytisins og Póst- og fjarskiptastofnunar. Þessi fundur hér í dag mikilvægur þáttur í mótun þessa frumvarps því hér með hefst opið samtal milli þeirra sem skrifa frumvarpið og hagsmuna aðila. Og þegar síðan kemur að því að þeirri smíð verður lokið og frumvarpsdrög verða til, þá verða þau lögð fram til umsagnar í samráðsgáttinni og ég vil líka hvetja ykkur til þess að leggja inn umsagnir á þeim tíma þannig að hægt sé að bregðast við þeim áður en að frumvarpið gengur endanlega til ríkisstjórnar og Alþingis. Það stefnt að því að frumvarpið verði lagt fram á vorþingi 2020 með það fyrir augum að það náist að ljúka því fyrir næsta vor, næsta sumar. Nú að lokum vona ég að þessi fundur verði gagnlegur og stuðli að því að hagsmunaaðilar séu upplýstir hvert stefnir í laga umhverfi fjarskipta megið eiga góðan dag og upplýsandi þessi mál. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þessu góðu ávarpsorð Sigurður Ingi Jóhannsson. Mér láðist að geta þess áðan að mikið gaman að sjá hvað margir úr fjarskiptaheiminum og fjarskiptafyrirtækjunum hérna. Og í samtali hérna áðan kom fram að það ekkert mörg tækifæri sem fólk í fyrirtækjunum, starfsmenn þessara fyrirtækja og áhugamenn fjarskipti hafa til að hittast svona saman.
Þannig að það ánægjulegt að sjá hvað þetta vel sóttur kynningarfundur. En eins og kom fram hjá ráðherra þá gengur þetta nýja evrópska regluverk undir samheitinu kóðinn og Sigríður Rafnar Pétursdóttir, lögfræðingur í samgöngusveitarstjórnarráðuneytinu og ætlar nú að kynna hvernig undirbúningur innleiðingar kóðans gengur. Gjörðu svo vel, Sigríður Rafnar. Já, komið sæl. Ég ætla að stikla hérna bara aðeins á stóru undirbúning innleiðingar á kóðanum sem hluti af nýjum fjarskiptapakka ESB. Nú ætla ég að skipta hérna út. Þetta ekki hérna? Smelltu bara á. Nei, smelltu bara á. Ok. Það ekki tæknifundunum að tæknin stríða okkur aðeins. Það er mikið af fjarskipta. Ég komið hérna. Hið nýja fjarskiptaregluverk var samþykkt á stofnunum ESB í desember síðastliðinn og samanstendur af þessum 2 gerðum, annars vegar reglugerð og hins vegar tilskipun. Reglugerðin númer 1971 leysir af hólmi gildandi reglur samstarfsvettvang evrópskra eftirlitsaðila á sviði fjarskipta og ég ætla í sjálfur ekki eða miklu púðri í hana hér. Bara aðeins að hlaupa yfir að BEREC stendur þetta fyrir Body of European Regulators for Electronic Communications og þetta ekki lögaðili eða stofnun sem fer með neina bindandi valdheimildir. En auðvitað þessum sérfróða samstarfsvettvangi ætlað mikilvægt hlutverk samkvæmt kóðanum, ekki síst að gefa út álit og nánari leiðbeiningar. Þannig að eftirlitið á að vera í höndum fjarskiptaeftirlitsstofnana í hverju ríki og svo hins vegar gegna þetta framkvæmdastjórnin og ESA í tilviki EES-ríkjana ákveðnu hlutverki. Nú með reglugerðin reyndar líka komið á fót svonefndri BEREC Office sem stofnun eða Agency for Support of BEREC. Og þetta reglugerð sem við okkur ber skylda til að taka upp svona as is. Nú kóðinn dregur nafn sitt af heiti tilskipunarinnar númer 1972. Það að segja European Electronic Communications Code og hann uppfærsla á eldri tilskipunum 4, svokallar recast og geymir í einum og sama lagabálkinum meginefnisreglur á fjarskiptamarkaði. Markmið stofnana ESB var að samræma enn betur regluverkið og framkvæmd þess þvert á sameiginlegan innri markað Evrópu sem við eigum auðvitað aðild að í gegnum EES-samninginn. Það þó töluvert breytingar og nýmæli frá því sem í tilskipununum 4 sem falla mun úr gildi þegar kóðinn kemur til framkvæmda í árslok 2020. Og það verður farið nánar út í efnisatriði svona helstu breytingar kóðans hérna í dag. Gildandi íslenskt fjarskiptaregluverk þarfnast endurskoðunar með vísan til framfara í tækni og þjónustu, ekki síst fyrirsjáanlegra. Það byggir auðvitað á samevrópsku regluverki. Í nýlegum ályktunum Alþingis vikið að þörf fyrir uppfærslu fjarskiptalöggjafar og áhersla lögð á að nýtt heildarregluverk stuðla að framförum, fjárfestingum, samkeppni, hagkvæmni, samnýtingu og neytendavernd. Ráðuneyti birti áform endurskoðun fjarskiptalöggjafar í sumar í samráðsgátt stjórnvalda og það var, má segja, fyrsti áfangi í undirbúningi innleiðingar kóðans. Eins og ráðherra nefndi hérna áðan, þá hefur teymi sérfræðinga hjá Póst- og fjarskiptastofnun og í ráðuneytinu unnið að frumgreiningu á kóðanum og undirbúningi upptöku gerðanna í EES-samninginn. Fyrstu drög að frumvarpi til innleiðingar á efnisákvæðum kóðans í smíðum og það stefnt að því sem sagt að þetta verði frumvarp til nýrra heildarlaga fjarskipti og einhverjar breytingar á gildandi lögum Póst- og fjarskiptastofnun. Við fengum frekar nýlega í hendur heillega þýðingu á efnisákvæðum kóðans, þannig að tíma- og verkáætlunin auðvitað metnaðarfull. Þetta mjög flókin og umfangsmikil tilskipun. Kóðinn telur 126 ákvæði og 11 viðauka, auk mjög ítarlegra inngangsorða. Þetta verður pródúktið verður frumvarp en við gerum þetta ráð fyrir nánari útfærslu að einhverju marki reglugerðum og reglum á grundvelli þá viðeigandi lagastoða og að teknu tilliti til viðtekinna krafna form og efni löggjafar. Í vinnunni byggir teymið í grunninn á efnisákvæðum gildandi laga
en eins og ég nefndi á hann þá alveg fyrirsjánlegt að það verður kóðin kallar og talsverðar breytingar og aukinn ítarleika. Það mikil vinna óunnin og það deginu ljósara að álitaefnin og áskoranirnar sem við eftir að takast á við í haust og vetur eru fjölmargar. Hér sjáið þið áætlaða tímalínu í grófum dráttum. Við erum búin að birta áformin lagasetningu og vonumst til að geta byrt heilleg drög að frumvarpi til rýni í nóvember. Og við vonumst þetta til að haghafar gefið sér mikinn tíma í að rýna drauginn og miðla breytingatillögum hvað eina sem betur kann að þykja mig að fara. Það mjög mikilvægt að fá góð viðbrögð svo að teymið fái betri forsendur til að endurmeta drauginn. Og svo munum við þetta láta markaðsaðila fylgjast vel með þróun mála. Þá ætla ég ekkert að hafa þessa tölu lengri og þakka fyrir mig. Kæra þakki fyrir þetta, Sigríður. Ég tek hjartalundir orð þín að hvetja ykkur til þess að skilun umsóknum, hafa samband við okkur í ráðuneytinu eða Póst- og fjarskiptastofnun því að það skiptir okkur öllu máli að bæði að þið vitið hvers efnis þessi kóði og þessar væntanlegu breytingar eru og segið ykkar álit. En þá komið að því að kynna efni kóðans. Sjónum verður einkum beint að nýrri nálgun við framkvæmd markaðsgreininga og kynning á nýjum tegundum kvaða sem hægt að leggja á fjarskiptafyrirtæki með umtalsverða markaðshlutdeild. The new European Electronic Communications Code in broad strokes, different approach to market analysis and a new set of SMP remedies. Og það Veronika Bókarova frá Cullen International sem ætlar að kynna það fyrir okkur. Gjörðu svo vel. Stort tack och hjärtligt välkomna. I will continue in English, I think. I could do in Swedish, but maybe I would lose half of the audience, and I'm sorry I can't do Icelandic. So I could hear that the ministry has a very ambitious time plan. You are working on preparing the draft electronic communications code, and my task for this afternoon to explain briefly, in broad strokes, what this new electronic communications code implies and what are the key changes it actually brings to the current, to existing regulatory framework. A few words about the aims and the policy context, and then some of the key provisions. As you know, the code is quite extensive, so I don't have an ambition to cover within those 40 minutes all the main provisions of the code, but just a few innovations or the few new things that will change life of PTA, of the regulator, and life of the market players once those provisions are put in place. So it's about market analysis and more specifically the new remedies, the new tools that are given to the regulator in the context of this code, specifically in terms of access regulation and in terms of co-investment provisions, provisions that actually aimed to create incentives for investment in very high-speed communications network, and also possibility for sharing or co-sharing risks between different players when they invest in high-speed networks. That was the Commission intent. On spectrum management, a few words about end-user rights and the over-the-top players, bringing some of the over-the-top players subject to the same rules as other providers, providing equivalent services, and a few words on universal service. So in terms of the policy context, one thing to remember is that the review of the regulatory framework that the European Commission has launched in 2016 was not actually the goal in itself. It was not recast of regulatory framework for the sake of recasting the regulatory framework. It was pursuing far more ambitious goals in the context of the digital single market strategy that the European Commission launched in 2015 in a broader framework of the digital agenda for Europe. And the targets, the objectives announced by the European Commission back in 2015, they were based on three pillars, essentially supporting access to online products and services, seamless access across all the borders for all users, for all consumers in the European Union, creating conditions for developing and deploying electronic communications network, digital networks and services,
and also further conditions for enhancing digital European single market, digital market in Europe, enabling it to grow and prosper. So those three aims, three pillars, and a whole range of measures, of legislative proposals were announced or planned by European Commission at the same time as they announced it. Part of it was concerned with review of the Copyright Directive and other aspects about audiovisual services, privacy, lots of aspects. But among all, there was also a proposal to initiate, to open a quite dramatic review, reshuffle, recast of the rules that we have applying to electronic communication sector. So review was scheduled for 2016, and indeed in 2016, the European Commission, in 2015, they launched the review, and September 2016, they released the proposals for review. And that was the start of quite a long legislative process going on for 2 years, which was completed in December last year. As we heard, in December last year, the Commission finally adopted the European Electronic Communications Code. This is just for you. Well, you probably know it all the way. Iceland has been going through all this way, starting from liberalization, and the European regulatory framework has undergone several stages, including the improvised review back in 2015, which resulted in the adoption of Roam like at home and net neutrality provisions. And I believe to a large extent, all those provisions, they are in place in the Icelandic legal system, except perhaps some provisions from 2009 regulatory framework. So, as I said, the review was not the goal in itself. There were two key policy objectives with the review, and two essential policy documents released by the European Commission at the same time as they published the review proposals were the Gigabit Society and the 5G Action Plan. What it entails, it essentially adds new connectivity goals on the top of those that we already have under Digital Agenda for Europe for 2020. Now it introduces new connectivity goals for 2025. So it means that by 2025, 100 megabit downlink speed should be available to all Europeans, rural or urban. It is technology neutral connectivity, but it's meant to be easily upgradable to gigabit speed. So we could say that essentially the European Commission here is talking about fiber connectivity. And on the top of it, 1 gigabit speed should be available to all main socio-economic drivers and digitally intensive enterprises, meaning hospitals, schools, libraries, they should have access to gigabit speed already by 2025. What about 5G? Well, there is also a set of targets set for 5G, commercial launch, for commercial introduction, for commercial launch, and also by 2025, it's envisaged that there should be uninterrupted 5G coverage available in all urban areas and all major terrestrial transport paths. So quite ambitious plan, because if you think about it in European context, we have very, very divergent set of countries, 28 member states, finding themselves at a very different stages of fiber deployment, of deployment of mobile networks. So it was realized by European Commission from the very start that achieving those goals would require a lot of investment. On the European scale, it would amount to over 500 billion investment until 2025 to achieve those goals. So the idea with this new regulatory framework that the Commission proposed back in 2016 was actually to create regulatory framework that would support those goals, that would create investment incentives for market players to invest. And from institutional perspective, it now puts forward one new objective for policymakers and also for the regulators. On the top of traditional 3 objectives that we always had in the Framework Directive, in Article 8 Framework Directive, now we have Article 3, which basically corresponds to existing Article 8 Framework Directive, and it puts a new objective. On the top of promoting competition, contributing to development of the internal market, and promoting the interest of citizens, we now also have a new objective to promote connectivity and access to
very high capacity networks, including fixed, mobile, and wireless. So now it's explicitly one of the tasks of the regulators, what they should strive to achieve. Well, regulators, European Commission, policymakers. So that's so much about the policy context and the goals, just explaining what the Commission is trying to achieve here. And now on the scope. Again, perhaps many of you, they're well familiar with the existing framework that we have. As you know, the core of the framework are the 5 directives: the Framework Directive, Access, Interconnection, Authorization, Universal Service, e-privacy. You have them all implemented into Icelandic law as well. Then there is BEREC 2009 regulation. I understand 2009 framework was not implemented in Icelandic law, but I heard that you'll jump into BEREC 2018 regulation immediately. Saves you time. And then there was also a range of implementing measures that were added on the top of those directives. Those are specific measures adopted by European Commission, considering Iceland being an EEA country rather than EU member state. Well, with some variations, they apply. Well, in Europe in the EU we have Article 7, with all regulatory decisions on market analysis notified to European Commission. Here you have ESA, the different body, but with the same role. Recommendation on relevant markets is being applied pretty much in line with what we have. Recommendation on termination rates, NGA, well, those are non-binding implementing recommendations, but they pretty much been closely followed. The European regulators, they had to take utmost account of those measures, and as they do. And progressively, since 2009, there were more and more regulations and directives added on the top of the 2009 framework. So, for example, to mention just one, the Broadband Cost Reduction Directive that appeared in the European framework in 2014, and it had to be implemented in 2016, and I understand there's been also debate going on here in Iceland about implementing it into Icelandic law. Then we had provisions, regulations on roaming, on telecom single market. Telecom single market essentially amounts to roam like at home and net neutrality, as I already said. Some provisions on funding, for example, Connecting Europe facility, essentially meant to create further financial instruments to support financing of broadband deployment, and then all the range of implementing measures. They probably all these measures to large extent look familiar to you because it's essentially the same framework that Iceland has been following with perhaps some differences or some delays in terms of implementation. So what is this recast is about? So we are going from 4 directives, framework, access, interconnection, authorization, universal service, to one single code. The 4 directives, they constitute the core of the code. We also have the 5th directive, the e-privacy directive, but this directive is still undergoing a separate review, as you know, and probably we will have another regulation. So on the top, as you know, the data protection directive was replaced by GDPR. So we already have general data protection regulation in the European Union. Here it would be something on the top, another regulation, but in terms of privacy rules in the electronic communication sector, rather than e-privacy directive, what we had so far. And then what we can anticipate, well, BEREC, as we already heard, well, BEREC regulation was amended. Now we have BEREC 2018 version of the regulation. And on the top of it, there is a huge task for the European Commission in terms of adopting, implementing acts. And also on BEREC, the role of BEREC will change in the context of the code, because BEREC would have a lot more active role in terms of advising the European Commission and national regulators how to implement the rules put in the code. So lots of implementing measures from BEREC and from European Commission. And my colleague Matej will speak later about institutional changes. So on the top of all those new aspects, the European Commission has also proposed some institutional changes to support implementation of those new rules. Now, as I mentioned, one of the key aspects addressed in the code is the change to market analysis procedure.
what has changed? What are the core changes in terms of procedural rules? Well, it's just the same principle. The market analysis process is still central, the main task of the regulator, but some periods or some procedures, they have changed. So, for example, the market review period, now the national regulators, they were required to carry out review every 3 years. Now this period will be extended to 5 years to give more certainty, more predictability to market players over a longer period of time. And then also in the context of these provisions, there is also a possibility for national regulators to approve even longer periods. Some measures, they could be applied, could be approved by national regulators and apply even for longer periods, for say 7 years period. For example, you'll hear later, on co-investment commitments, or for example, specific commitments that were proposed by S&P operators in the context of vertical separation. In terms of consistent application of remedies, well, you may know that application of remedies, meaning the specific obligations that apply to operators with S&P, they have never been subject to veto by European Commission. So the European Commission, when it looks into draft measures proposed by national regulators in terms of market analysis, it can block, possibly, if it disagrees with the national regulators, it could block decisions on definition of the relevant markets and the scope of the relevant markets. It could block the decisions on designating specific S&P operators, but it has very little say in terms of remedies, in terms of specific obligations that the national regulators propose to apply. And the European Commission, what they initially wanted, they insisted the big problem towards achieving common market, applying remedies consistently, is the fact that the Commission has no control. So it was proposing to have a so-called double veto. So subject to condition that the European Commission and BEREC, the body of European regulators, agree that certain measures, certain remedies proposed by national regulators could be not consistent with the objectives of the common market, there could be a possibility to block those double lock veto mechanism. Well, that was a controversial aspect from the very beginning. And in the end, what we saw as the outcome of negotiations between European legislative bodies, it was that the double lock veto, it only applies in 2 instances. So it's possible for European Commission to block draft decisions on remedies by national regulators only in 2 cases. When we talk about co-investment procedures, and I explain a little more, it's rather complex, and also specific provisions, specific measures on symmetric access, meaning the measures that the European Commission, that the European regulators propose to apply to different market players regardless of their S&P. So even to non-S&Ps, that could be rather intrusive measures, and therefore there is this screening procedure. And also only in exceptional cases to those symmetric remedies, the Commission could possibly block them. And I explain it in a little while when we talk about all those new remedies. One aspect which actually to some extent simplifies the market analysis work by regulators is actually that they do not have analyzed termination markets anymore. Fixed termination, mobile termination, it will be regulated by default at the EU level, and the European Commission will set single EU-wide caps for fixed termination rates and for mobile termination rates. Until now, as you know, all regulators across European Union, they had to analyze those markets, they had to find operators with S&P, and then they even had to develop cost accounting models to calculate the termination rates, or some of the regulators, like in Iceland, they would consider it too costly exercise, so they do some benchmarking exercise to come up with proper level of termination rates. All this will be gone. So now we will just have EU-wide termination rates. And those will be approved by European Commission by the end of December 2020. Another new aspect, which was actually not envisaged in the original proposals by European Commission, is regulating
the retail prices. The retail prices related to intra-EU calls and SMS. So it was adopted in the very last moment in the process of just negotiations between Parliament, Council, European Commission, and now already from May 15, 2019, in European Union, we already have those caps. Mind you, they only apply to residential customers, to consumers, not to businesses, but the prices, the retail prices for intra-EU calls, for intra-EU international calls, now capped at 19 euro cents per minute for voice calls and 6 euro cent per minute for 6 euro cent per minute for SMS. In exceptional circumstances, national regulators may grant derogations. But you could see it's not very consistent with EU practice. It happened completely out of the traditional market analysis framework, but the rationale could be in the context of roam like at home regulation. Since we have roaming rates regulation, then somehow it should be also consistent with the level of international calls across the EU. So that's sort of the bigger argument. Now a few words about probably the most contentious part of the code in terms of access remedies. And provisions that are supposed to create incentives for incumbents and for new entrants, for alternative operators alike, to invest, to deploy high-speed capacity network, high-capacity network. So the objective from up front was to facilitate deployment of very high-capacity networks through increased infrastructure competition and creating more predictable regulatory environment for investment. Some adjustments to SMP access regime, so on the top of traditional asymmetric regulation, where obligations are only applied to SMP operators, now there is also a possibility to impose symmetric obligations that apply to all providers. But of course, there are some exceptions. Some regulatory incentives for co-investment, which should enable regulators to remove some of the regulation or relieve some of the obligations imposed on SMP, subject to the conditions that they share risks, share investment risks with alternative operators willing to co-invest. And also more targeted, to some extent, SMP remedies. That's at a glance, the main changes to access regulation. Speaking about symmetric access obligations, basically you could find them all in Article 61.3 when we are talking about fixed networks. And what is it about? I would say, since a few months ago you had discussion about broadband cost reduction directive and implementing it in the Icelandic law. The provisions in the code, in a sense, they were meant by European Commission as provisions complementing the provisions of broadband cost reduction directive. So just like broadband cost reduction directive, they would apply, NRAs could apply them across various players, regardless of SMP, but primarily it is intended to facilitate access to wiring, cabling, and associated facilities inside buildings. So up to the first termination point inside buildings. Or possibly in some areas, like if we are talking about rural areas, that concentration point could be also located outside building. But this is basically up to the closest concentration point from the end user perspective. That's part of the network, essentially. Why? Because it's been recognized that in many countries it still constitute a major bottleneck to reaching out the end users, for example, inside buildings. Usually you may have that the first operator not in all countries. I very well understand the Icelandic model. It's not that different from Swedish or Finnish model. But in some countries it's very much the operator who connects apartments inside building, who owns all that infrastructure rather than housing company, and then that operator has kind of monopoly status. So then that could be the rationale for regulating access to that part of the network. I'm explaining a bit because it could be strange from Icelandic perspective, because I understand you don't have this issue here. But that was in Sweden, this is not an issue either, by the way. In many Nordic countries, it's not an issue, but in some countries it is. So it was meant to address that specific problem. Not further up in the network,
but it basically applies to this part of the network where replication of network elements is economically inefficient. Well, think about the situation where each and every operator trying to reach end users inside a multi-dwelling unit and huge apartment block would build its own network. Think about nuisance it would create for people living there, all the sort of, and just it's economically, it's plain inefficient and impractical. So that's the sort of rationale. Mostly it's about tackling network replicability issues without compromising the existing SMP regime. So just to repeat, on whom those obligations could be imposed, could be electronic communication service providers, but could be also owners of wiring and cables. And there could be exemptions. So for example, smaller local projects or wholesale-only companies that are already offering some kind of open and non-discriminatory access, they could be explicitly exempted by regulators' decision. They could be exempted from applying those provisions. Up to where? As I already said, normally it would be up to the first concentration point, closest to the end user. But in certain circumstances, the regulator may choose to extend it, to extend the access obligation beyond the first concentration point, or impose some kind of active virtual access. But this type of remedies, they could only be applied if there are high and non-transitory barriers. And then also there are, from technical perspective, for example, it very much depends on network topology. And there is another economic dimension to it. It has to be an economically viable connection, access point. So it should host sufficient number of end user connections, for example. And because this measure is rather intrusive, there is also a requirement for this measure if the access point is being extended beyond the first concentration point, or if the access is imposed in the form of active access, then this measure would be subject to double lock veto mechanism, meaning the European Commission, if BEREC agrees, then it could block this measure, this type of remedy proposed by national regulators. And that would be subject to transparency, non-discrimination, and also appropriate cost sharing between the parties who are benefiting from this type of symmetric access. So that's the sort of the reasoning. And you could see that there are lots of open issues here in terms of practical implementation, how it's going to be applied in practice. And we have different network topologies, different type of deployments across European Union. So it's expected, BEREC is required to issue guidelines within 2 years where it would define the first concentration point and how many end users, how many connections are viable from the perspective, given the national context for that access point. So that was about symmetric access obligation. I mentioned that the remedies are meant to be more targeted. And the idea of the European Commission, the rationale for European Commission was as much as possible to support infrastructural competition. And this is why the Commission was, from the very beginning in its earlier proposals, it was emphasizing as the main remedy, as the central access remedy, access to civil engineering, meaning duct access, which should enable other alternative operators to get access to SMP operators' ducts, cabinets, masts, to lower the deployment cost. And essentially, in the very beginning, the Commission was proposing that the regulators should only impose other access obligations if they consider the duct access alone not sufficient. Then this text was slightly watered down in the context of negotiations over the code, so now the wording is slightly different. So basically, its duct access remains as one of the possible remedies, but not the only one. And the text goes as it vaguely suggests that NRAs should consider whether duct access alone would be sufficient. But as you could see, it's much, much softer wording. So would it bring much change in the context of existing regimes? We don't know. But as you know, some of the European member states, they have this regime in place already. So there are countries like Portugal or France where, for example, active access over incumbents' fiber networks was never regulated. And the regulator has focused on regulating access to ducts. And in Portugal, it was a rather successful story because it contributed to development of alternative fiber networks.
Now, another, probably the most controversial part of the code is about co-investment. And the idea with this article, with the provisions contained in Article 76, was that it should be possible to create incentives for deployment of very high capacity networks by allowing competitors to share risk with the incumbent operators. And then, as the result, it would be possible for national regulators to remove some of the regulatory obligations from the SMP. This regime could be applied subject to binding co-investment agreements made by the SMP operators and subject to condition that the SMP operator already has achieved an upfront agreement, co-investment agreement, with at least one potential co-investor, with at least one alternative operator willing to share the risk. What does it mean? What kind of agreements are we talking about? Well, it's essentially either co-ownership of those deployments or some kind of co-financing or long-term purchasing agreements that give rise to specific rights of a structural character. So you can't just contribute financially. You need to have some more rights in terms of controlling over this infrastructure, sharing the deployment risk, taking the investment decisions. So that's sort of that type of agreements. What is actually a very high capacity network? It's a very new concept. It's completely new to the code. And in this context, the code defines this as electronic communications network that consists of optical fiber elements up to the end user premises or base station, or if not, then it should be, if it's a different type of technology, then it should be capable of delivering similar network performance. Well, as you can see, it's still a bit vague. So it will be the task of BEREC to define specifically what constitutes the very high capacity network. What are the criteria for co-investment offers that the incumbents the SMP operators would have to make public, that they have to make available for alternative operators willing to co-invest? They should be open throughout the lifetime of the network. They should be open to any service provider or network provider, and they should be made public at least 6 months before the actual deployment takes place. They should be sustainable, meaning they should be fair, reasonable, non-discriminatory. Co-investors should be able to access the full capacity of the network. What I find the most controversial part of it, and that was also subject to a lot of debates while it was still in the process of adoption, it should enable flexible participation. What does it mean? That actually co-investors, they should be able to join this kind of agreements at any point in time, and they could contribute also with any value, so that's not necessarily to the full geographic extent of the network. And as you can imagine, depending on the scope of your participation as a co-investor, it's effectively reflects on your risks as well. So it's not quite equal share. And for regulators, it would be very difficult to assess how it should be reflected in the co-investment conditions offered to different co-investors that are joining at different points in time or a different scope of the project. Reciprocal rights for co-investment. And finally, what about non-participants? What about competitors, alternative operators that have been relying on wholesale access to SMP's network before the deployment took place, and who are not willing to participate, who are not willing to share the risks through co-investment? Well, from the start, they should be able to access to the very high capacity network on non-discriminatory terms, and initially they should be guaranteed to have access to the same type of products, to the same type of capacity products as they had before the deployment took place. But then over the time, they may also have benefit from higher capacity products. So
it's also one of the controversial aspects, because how it would be fit within the picture of other co-investors, and how it would be reflected on the pricing, all other aspects. Well, it would be a difficult task for regulators to decide if they follow down that path. And then, once this offer was prepared, it should be subject to the market test. So it should be put up for public consultation. Potential co-investors or access seekers who are not part of co-investment, they may propose changes, and the S&P has a chance to revise its proposals. Then it should apply for a minimum of 7 years as binding commitments with a possible extension. And as I already said, the Commission has a possibility to block this type of proposal if BEREC agrees, subject to double lock veto mechanisms. And then, what is the most striking, after going through this whole procedure, if the national regulator concludes later on that this measure is still not sufficient to address competition problems, the regulator may still impose further S&P obligations. Right? So I'm not saying that it's totally impossible, but it looks rather difficult. Remains to be seen how many national regulators would actually apply this provision in practice. Now, wholesale-only networks. The code also provides for a possibility of a lighter regulatory treatment for wholesale-only network. What does it mean? It means that a company, an undertaking that doesn't have any activities in the retail market. And this applies not just a single company, but as a group as a whole. So actually, if to qualify as a wholesale-only network, you cannot be part of the group that has retail activities. That's sort of at this stage, we are not aware of any S&P operator in European Union who would actually meet those criteria. We do have separate wholesale companies, but they're normally part of the group that has retail activities. But basically, once we have those wholesale-only companies with S&P obligations, they could be subject to lighter regulatory treatment. So access obligations, S&P obligations would be limited to just to access, non-discrimination, and possibly fair and reasonable pricing. And this type of companies, they also could be exempted from symmetric obligations that I discussed earlier. On flexible NGA pricing, I wouldn't go in details on that, because it's the principles that you already have in Iceland applied in practice to incumbent company Mila, and that's pretty much a possibility to remove price control from fiber, subject to conditions of equivalence of access, and it's in line with the principle of 2013 recommendation on NGA. Effectively, you do have this regime already in place. It's just that the European Commission now encoded it. So in Article 74, it provides explicitly for a possibility for regulators not to impose price control cost orientation obligation on S&P, subject to certain conditions, including economic replicability test. Geographical service, it's something which should enable regulators which actually requires a regulator to make service of broadband networks. First, they have to do it by 2023 and then update every 3 years. They collect information from market players about existing broadband networks. It may include also forecast deployment, specifically very high capacity network deployment. And the purpose is for regulators to identify those areas where, for example, nobody planned any deployment, and then a possibility to request, to inquire operators who are possibly interested to do deployments there, and then they would have regulatory certainty in the sense that nobody else would be going and invest in those areas. And also, having this information should enable regulators to consider imposing, for example, specific coverage obligations in spectrum licenses, or, for example, address those areas, undeserved areas, in the context of universal service obligations. So that's the idea, that regulators should have this tool to monitor the development and then apply very targeted tools to those areas to ensure connectivity of those
undeserved areas. On spectrum, that was another aspect. The European Commission was arguing that Europe is lagging behind the rest of the world on LTE deployment because the lack of coordination, the way national authorities, national governments are still treating spectrum as their sovereign resource, and they're not always complying with the plans of the European Commission to release and ensuring access to spectrum for mobile broadband at the same time. So there was an idea to give Commission more powers to coordinate national spectrum assignments, for example. And on other aspects, there was provisions on license duration and possibility for BEREC to screen all the proposed national assignment measures and require national regulators to adopt more consistent approach to amend their assignment measures. Well, those provisions were largely watered down. They were contested by member states. And what we have, minimum license duration, instead of originally proposed 25 years by European Commission, it was now reduced to 15 plus possible extension of 5 years, so effectively 20 years minimum license duration. And the peer review is entirely voluntary. So it would be done not by BEREC, but the RSPG, by another body, and Radio Spectrum Policy Group at the EU level, and its opinion is entirely non-binding, and only if it's willing to provide any opinion. But some successes on spectrum, they were achieved nevertheless. So, for example, 5G pioneer spectrum bands, they have to be made available by end 2020, which is a bit ambitious if you say that those provisions we are talking about, they have to be implemented by national regulators. The code, the deadline we have for transposition of the code is actually also end of 2020. Yeah. So, easier rollout of small cells, also some provisions. I think, yes, it's a more on, you will have the slides, so you could go through this. It's quite extensive, so I have no intention to go through all of these changes. Maybe just to say one final aspect on universal service, which could be interesting in the Icelandic context, because it's the first time when the European Commission has explicitly included adequate broadband service as part of the universal service. So the regime and the code, it shortens, it simplifies, it removes some legacy services such as payphones, directories from the scope of universal service, but it puts an emphasis on affordable, adequate broadband internet access. What does it imply in practice? That national member states, they have to define what constitutes affordable broadband internet access in the national context, essentially setting the minimum broadband speeds, and then securing affordability through various measures. And up to a certain extent, for next 3 years, member states may consider still applying the scope of other legacy services that they have been removed now, but then they have to justify it in the context of national conditions. So this is in brief on adequate broadband access. And in terms of next steps, where we are now, member states have to transpose it in the national law by 21st of December 2020. As I mentioned, there is a whole range of implementing measures. BEREC has to adopt guidelines on 14 topics. European Commission has to issue secondary implementing acts on at least 13 topics. And there is a whole range of the review scheduled later on. So end-user rights will be reviewed by December 2021. BEREC mandate will be reviewed by 2023 and then has to be revisited every 5 years. And a general review of the whole regulatory framework is envisaged by December 2025. So that's in brief. I leave you, there are some other details in the presentation, you can keep it. And my colleague Matej will now specifically address the institutional aspects of the code, which changes the role of BEREC to some extent and the role of RSPG, as I mentioned. Okay.
Thank you very much, Veronica, for a very informative and comprehensive presentation. Og eins og hún sagði, þá verður næst fjallað hlutverk eftirlitsaðila á fjarskiptamarkaði. Það er auðvitað mjög mikilvægt hér eftir sem hingað til. Og það verður einkum fjallað áherslu til að auka sjálfstæði þeirra bæði fjárhagslegt og faglegt. The role of national regulatory authorities, NRAs, and institutional setup. Matej Podbevsek, please, from Cullen International too, please. Hello, my name is Matej, and I will just say a few words on other aspects the code brings, namely on changes it brings on the functioning of the national regulators and their clubs, namely BEREC, the Body of European Regulators for Electronic Communications, and RSPG, the Radio Spectrum Policy Group. So what are the main changes when it comes to institutional setup is that the first one is, which in the current 2002 framework was not there, that some of the tasks, the regulatory tasks within the code are now specifically entrusted to the NRAs. Before, there was much more possibility for member states to put even those tasks in the hands of other competent bodies, whether that would be other agencies or the ministry. But now some of the tasks are specifically reserved for NRAs, PTA in the Icelandic context, and I will explain in a minute why that is. The independence of the national regulators has been further strengthened. Even in the 2002 framework, it was already recognized that for the effective functioning of some of the regulatory functions, independence had to be ensured both from the sector side, so from the industry, but also from any sort of political pressures as well. Then the third one, which didn't really work out as much as the Commission wanted, the Commission always wants to harmonize more, wants to make sure that there's a unified internal market for telecoms. So that's why it wants to increase the power of BEREC as a European agency, but it didn't really work out. The member states always push back and demand that the main regulatory functions stay with the national regulator who can address national circumstances in the most appropriate way. And the third one, the RSPG, the last one, the RSPG, Radio Spectrum Policy Group, has been given a bit more, a bit bigger role to ensure increased cooperation, to ensure more coordination when it comes to issues like harmful interference. And there is this peer review process where national assignments of spectrum, so national auctions where spectrum is given to the operators, were supposed to be reviewed first by BEREC, then it was put into the hands of the RSPG, but it was further watered down. Now it's a completely voluntary process without any real teeth behind it. So, NRAs, when the code talks about national regulatory bodies, it talks about bodies which are independent both from the sector and from any external political pressure. And there is this duality, which I already mentioned. Some of the tasks are specifically reserved for NRAs only, while other tasks may be done either by NRAs or by other competent bodies. And why that is? It is because the code specifically ensures a higher level of independence for NRAs than it does for other competent bodies. So there's this thinking of the legislator that some of the most sort of sensitive tasks, such as market regulation, market analysis, dispute resolution between operators, it should always be done by the NRAs. And there's this whole range of provisions which are supposed to
ensure that they are able to act independently, objectively, and impartially. And one of the main things that the code says about this is NRAs should have adequate financial and human resources to do all their tasks, which means they have to have a separate annual budget, and within that budget, a certain degree of autonomy on how to dispense that budget to make sure, basically, that they can hire enough of highly qualified people to do all the tasks necessary. And this applies also not only for their national work, but also for their international cooperation within BEREC, within RSPG. The code specifically puts an obligation on member states to ensure that the necessary resources are given to the NRA to also do those international tasks. The code also ensures the independent or the impartiality of NRA's decisions in terms of appeals. So any appeals against the decisions of the regulator should only be heard by the independent and effective appeal body. Now this may or may not be a court, but if it is not a court, as if I'm told is the Icelandic example, there's this appellate committee, then there has to be another step above it, which is a judicial review. So in the end, the affected operators on one side, and on the other side, of course, the NRA as well, if it's affected by the appeals decision, has to have a possibility to have their case heard in front of a court. And there's this whole range of rules now in the code about preliminary injunctions against regulatory decisions. If you read the recitals to the code, it seems that there's a big discrepancy in the practice of member states, how they treat or how they're likely the appeal bodies are give preliminary injunctions against regulatory decisions, meaning that they suspend regulatory decisions until the appeal is actually resolved. And because of these big discrepancies, now the code specifically says that any sort of suspensive decisions have to be only reserved for extreme cases, only where there would be immediate and irreparable damage for the parties involved, only in accordance with the practice of European Court of Justice on when the preliminary injunctions should be given. So this should really be an exceptional case. And to further harmonize the approach of member states on it, the NRAs should report on Commission's or BEREC's request on the number, subject, duration, and specifically on the decisions that suspend regulatory decisions. They should provide this information to the Commission and BEREC, and the code mentions the possibility that this will be put into database to provide the Commission with the possibility to see if any harmonization is being made in that respect. Now the code also brings new rules on appointment and dismissal of NRA heads. Specifically, the current framework did not really have any rules on the appointment of regulatory of the heads of regulatory bodies, whereas now the code says that any selection procedure to choose the heads should be an open and transparent one, and that the bosses should only be appointed on the basis of merit, skills, knowledge, and experience, and not anything else, such as political affiliation or anything like that. And their term should be at least a 3-year term.
There are also strengthened rules on dismissal. The code says that a head can only be dismissed if they no longer fulfill the conditions laid down in national law before their appointment. So their dismissal should not be an effect of any concrete decision that a national government might not be in favor of. Any such dismissal decision should be made public and should be a subject to a judicial review, both on procedural points and on substantial points. And this also is new. I think this is a direct consequence of practice in some of the member states where they used to, because of less than stable governments, which were changing quite fast from year to year. Coincidentally, every time that the government would change, the head of the regulator would be changed as well. And this led to quite a few infringement procedures against those member states, which some of them even resulted in fines. So now these rules have been strengthened with a view of preventing such situations in the future. Now, I mentioned this before. I won't really go through all of them. These are the 12 tasks that the code now says can only lie with the national regulator, most notably the market regulation and dispute resolution. There's only 12 of them. The European Parliament in the legislative process, they wanted more powers to be given to the national regulators, but once again, the member states wanted to have flexibility to give some of those tasks, most notably spectrum issues, also to ministry or to other bodies. And now, as you can see on spectrum management, it's only the advice on market shaping and competition elements that have to be with the national regulator, whereas everything else in terms of spectrum assignment can be also done by the government itself or by the ministry. A few words on NRA funding. So when it comes to NRA funding, there's basically three main sources of where NRAs in Europe get their money from. The first one is administrative charges, which is a part of this general authorization regime, which I will explain. The second is funding from giving access to scarce resources, namely numbers and spectrum. And the third one is general telecoms taxes, which are being used very, very rarely in Europe. Also, in terms of proceeds from spectrum and numbers, it's much more common that this actually goes into the general state budget, whereas it's more common than not practice in member states that administrative charges collected by the NRA in this general authorization regime stays with the NRA and is the main source of funding for the regulator. A few words on this general authorization regime. What does it mean? This is basically the administrative approach for market entry for the provision of electronic communication networks and services in Europe. What it means is that if somebody wants to start providing networks or services, telecoms networks or services in Europe, the only thing they need to do is notify the regulator that they plan to do so. So there's no licensing regime allowed in Europe. There's no specific administrative act or decision by the regulator or by the ministry needed before services can be provided. The operator just needs to let the regulator know, we're going to start doing this. And then the only thing that can apply are conditions that are listed in Annex 1 to the code.
And one of the main conditions or obligations that apply to operators is this administrative charges. Now, the code specifically says that those administrative charges may only cover the costs of management, control, and enforcement of the general authorization system. Then the code goes in a bit of detail. It says things like market analysis, also international cooperation, the enforcement of telecoms legislation, consumer protection. All those tasks may be covered by the administrative charges. They have to be objective, transparent, and proportionate, and there can be sort of a de minimis rule in there where the legislation can say, okay, if somebody, because usually those are levied on the basis of revenue, of telecoms revenue, and then really small operators can be exempt. For instance, the rules can say if your revenues on telecoms is less than 10,000, 20,000, whatever, 50,000 euros per year, then you're not obliged to pay anything. Now, the code is quite strict as well, where it says that any discrepancies between the money collected and the money actually used to do those regulatory tasks entrusted to the regulator, if there are discrepancies, then the level of the charges have to be adjusted. Meaning, if the costs for overseeing the telecoms market of the regulator is higher than these administrative charges, they can be increased. But if the costs are lower, if the charges are higher than the actual costs of the regulator, they have to be reduced. And this is why every year the regulator has to publish an overview of administrative costs and of the total sum of the collected charges, so they can be compared and, if necessary, adjusted. Now, a few words on BEREC, what BEREC is. BEREC, as such, is not the rules on BEREC are in a separate regulation. They're not really a part of the code itself, but the regulation was adopted on the side of the code at the same time. And as I said before, BEREC is sort of you can see that it's a result of a political negotiations, because it's a very compromised sort of body. It doesn't really have any directly binding decision-making powers. Going beyond what Veronica already mentioned is this double lock veto, whereas if Commission thinks something is very wrong and if BEREC supports it in only very restricted cases, symmetric access beyond the first concentration point and co-investment, all the other deliverables of BEREC, all the guidelines, the opinions BEREC publishes have to be taken into utmost account by the NRAs on one side, and in some cases by the Commission, whatever it is that utmost account means. And there is an obligation on NRAs to actively support BEREC's goals and to actively contribute to the work of BEREC, and as I mentioned before, to take utmost account of all BEREC deliverables. Now, there's this weird duality of BEREC, because you have this body of European regulators for electronic communications, which is, it's not a real body because it doesn't have any legal personality, but then you have the Office for Support of BEREC, as it is called now, BEREC Office, which is established in Riga, and that part of the BEREC has legal personality. And the BEREC was envisioned as an advisory body on one side to NRAs, but on the other side to the Commission, Council, and European Parliament. And as I mentioned, it issues opinions, guidelines. It may analyze some sort of European issues such as transnational markets and transnational end-user demand. And it must maintain a database on notification and extraterritorial numbers and so on and so forth.
BEREC office, on the other side, is supposed to provide professional administrative support to BEREC, sort of collect and exchange information, disseminate regulatory best practices, and assist BEREC with anything else that BEREC does. EWGs, those are expert working groups of BEREC, and this is actually where the most work of BEREC is done. Those are working groups where national experts come together, sit in the same room, discuss, and then adopt documents, the opinions that then the heads of the NRAs, which form the Board of Regulators of BEREC, vote on. And then just a few words on RSPG, the Radio Spectrum Policy Group, which is a high-level advisory group that assists the EU institutions on the development of broader radio spectrum policy issues. It is composed of representatives of the member states and the Commission. The representatives are usually sort of high-level representatives of whoever is responsible for spectrum in a certain country, so either the regulator or the ministry. And then there are observers in there from the EEA countries, candidate countries, also from other institutions or organizations such as CEPT and ETSI, which is the standardization body. And what RSPG is supposed to do is provide various opinions to the Commission, EP, and Council. On some level, it's sort of similar to what BEREC does on traditional telecoms issues, but RSPG, of course, only extends to spectrum issues. It must facilitate coordination between member states, and one thing which I think might be quite an important role for RSPG is to coordinate and resolve disputes when it comes to harmful interference. Iceland being a little bit isolated from everybody else, I guess has a little bit less issues when it comes to harmful interference, cross-border harmful interference, so there's a little bit less of those issues that would need to be resolved in front of RSPG, whereas some other member states, not only internally where the use of spectrum is more or less or should be more or less harmonized, but the ones that lie at the edges of European Union and border with countries that might have a bit different views on the use of spectrum, those countries might need the help of RSPG a bit more. And then there's this peer review process of national assignments, but which I said has been completely watered down. Now it's a completely voluntary thing, which I don't think will play any real role in practice. And that's it when it comes to institutional setup. Thank you very much. Thank you very much, Matej, for a very interesting presentation. Nú komum það kaffihlið, það verður nákvæmlega 20 mínútur. Við komum hér saman aftur 15:15 og það verða 2 erindi flutt. Hrafnkell Vaf Gíslason ætlar að fjalla samstarf og samnýtingu innviða og Þorleifur Jónsson hjá Póst- og fjarskiptastofnun einnig fjallar 5G stöðun á Íslandi og í Evrópu. Og svo síðast en ekki síst verða umræður og spurningar í lok eftir þeirra erindi og þá setjast allir frumælendur hér í panel. Or even during coffee. We are happy to address any questions. Yeah, and during coffee, of course, please speak to them, ask them questions, discuss with them, tell them about the situation in Iceland, ask all the questions you want to know the answers to. Svo 15:15 hér aftur og ég gleymd að geta þess að glærurnar eru á heimasíðum bæði ráðuneytisins og Póst- og fjarskiptastofnunar. 15:15. On slides you have a lot more, but I skip through issues that are not. Yes, and the consumer protection. On consumer protection, I think it's less of an issue for you. It's more the. Yeah, and the people, the audience is of course from the telecommunications sector. Yes. So for them, it's those mainly. Many from the companies, telecom
from company level, industry, from of course the supervisory body. He's from the Chinese. Very nice to meet you. Thank you very much for your attention. So you and your colleagues available or coming in? Hello, I'm not good guy. I'm not
Ég svolítið hávaxinn svo þetta ekki eftir. Ég nefndi eftir því að... Já, ég... Það eru margir, það eru 2, 4, 5 frumlega. Já, ég rekna með að þau sætu og þú erir hérna, já. Alveg hárrétt. Fundurinn er að hefjast, má ég biðja ykkur sem eru frammi að koma inn í sal. Þetta er svona eins og einkall úr fríminútum hérna finnst mér. Já. Hvernig er svoleiðis? Þetta er einhvern veginn svoleiðis. En þið viljið væntanlega ekki missa af næsta fyrirlestri þannig að það er næsta erindi þannig að góðir fundargestir, samstarf og samnýting innviða er einn af megin þáttum kóðans. Hrafnkell V. Gíslason, forstjóri Póst- og fjarskiptastofnunar, kynnir nú möguleika til samstarfs og samnýtingar á innviðum og Hrafnkell ætlar einnig að kynna nýtt samráðsskjal sem Póst- og fjarskiptastofnun mun setja í opið samráð nú á næstunni. Gjörðu svo vel, Hrafnkell. Þakka þér fyrir, Ragnhildur. Nú, það má kannski byrja á því að spyrja af hverju ég vil tala samstarf og samnýtingum varðandi innviði fjarskipta. Nú, það er nú þannig mál með vexti að annars vegar er þetta eitt af meginstefum hins nýja kóða og hins vegar þá hef ég orðið var við það í gegnum tíðina að það eru margir sem að velta því fyrir sér af hverju það er svona mikil áhersla á innviðasamkeppni hjá til dæmis okkur hjá Póst- og fjarskiptastofnun og mörgum finnst þjónustusamkeppni, þar að segja samkeppni margra aðila á fyrirliggjendum ættu alveg að duga. Eins og kom fram hér áðan, þá er innviðasamkeppnin kannski útgangspunkturinn í regluverki regluverki Evrópusambandsins, en það er vissulega gefinn kostur á og ýtt undir kannski í ríkari mæli en verið hefur nú að vera í þjónustusamkeppninni. Með kóðanum er bætt við einu nýju meginmarkmiði varðandi innviðina og uppbyggingu þeirra og það er að hvetja markaðsaðila til fjárfestinga í innviðum og margar greinar kóðans þær snúast svolítið þetta meginmarkmið til þess að byggja upp þessi fjarskiptanet sem við höfum. Nú, á Íslandi, eins og við þekkjum, erum við með fjarskiptaáætlun og við erum með stefnu í fjarskiptum og það er alveg samhljómur á milli þess sem þar kemur fram að mörgu leyti og þess sem að stendur síðan í fjarskiptaregluverki Evrópusambandsins, enda er það kannski eins gott. Nema hvað að ég held að við verðum svona kannski með stærðargráðu meiri hraða í okkar háhraðanetum árið 2025 en Evrópusambandið sem stefnir á 100 megabita. Ég grunar að við verðum komið með meira og minna gigabita net á Íslandi þegar upp er staðið. Nú, það er hvatt til þess í 5 ára fjarskiptaáætlun að ræða hvata til fjárfestinga í fjarskiptainnviðum á grundvelli samkeppni og samvinnu, svo sem vegna 5G og metnir verða tillögur útfæra eftir atvikum. Það er kannski ekki síst þess vegna sem við setjumst hér og ræðum þetta í dag. Nú, við höfum ýmis markmið í fjarskiptaáætlun. Stóra myndin er sú að okkur gengur mjög vel. Í fastanetunum erum við komin hátt í 80% af heimilum landsins sem geta fengið aðgang að ljósleiðaranetum í dag og þeir sem ekki hafa aðgang að ljósleiðaranetum eru nánast allir með aðgang að mjög frambærilegum DSL-netum. Þannig að fólk almennt á Íslandi hefur mjög gott aðgengi að fjarskiptum.
Hvað var það farnetin þá náðu þau til nánast allra heimila, varðandi vegakerfin hins vegar sem náttúrulega mjög víðfemt og í okkar stóra landi. Þar er staðan þannig að mjög víða gott talsamband. Við mældum þetta fyrir nokkur síðan og mjög víða gott talsamband. En hvað var það háhraðafarnetin þá er þetta meira svona götótt dekkun. Nú við erum að greina útbreiðslu neta, þetta sem við kalla Geography Survey, og við erum að byggja upp svona innviðagagnagrunn varðandi fjarskiptainnviði á Íslandi. Þetta nú alls ekki tilbúið og talsvert eftir að vinna varðandi aflagagna og skilgreiningar og svo náttúrulega með hvaða hætti bæði innri og ytri aðilum og fjarskiptamarkaði verður veitt aðgangur af þessu. Þetta á allt saman eftir að ræða og fara nákvæmlega í gegnum, en við erum byrjaðir á þessari vinnu. Nú hvað varðar farnetin þá það nú þannig að þó svo að þessi komin þekja á ákveðin veg til dæmis, þá geta verið holur í þessari dekkun og það þannig að ef við horfum til framtíðar þá kannski eitt af þeir sem við þurfum að huga sérstaklega að það hvort við þurfum að fá betri dekkun með farnetum fyrir þjóðvegina. Nú ráðherra kom inn á það áðan að við höfum náð mjög miklum árangri í Ísland ljóstengt. Þessi verkefni eru flest komin vel á veg og það mikið tilhlökkunarefni að þessir aðilar í strjálbýlinu sem þessi sveitaheimili þá aðila sem voru með mjög slæma þjónustu eru núna komin með mjög nýtískulega og góðar tengingar. Og ég gerir ráð fyrir því að þessum hluta ljósleiðaravæðingar verið þá bara lokið upp úr 2021. Nú hvað stendur þá eftir? Við erum með ljósleiðara þjónustu á höfuðborgarsvæðinu og við erum með ljósleiðara þjónustu víða í kringum Eyjafjarðarsvæðið, en síðan ekki ljósleiðara þjónusta á mjög mörgum þéttbýlistöðum á landinu. Ætli þetta sé ekki eitthvað 20% af heimilum. Nú þetta það kannski það sem eftir að við komumst frá 80% tæplega upp í þá 99,9, náttúrulega helst 100%, dekkun með háhraðatengingum í landinu. Þetta ákveðið tækifæri fyrir markaðsaðila að beita sér fyrir því að koma með nýja tækni þarna inn, hvort sem hún byggir á ljósleiðurum eða á 5G-netum eða á öðrum þáttum. Við horfum á þessi very high capacity networks og skilgreining þeirra annarkvort á ljósleiðari eða einhvers konar net þar sem að síðasti tengipunkturinn tengdur við ljósleiðara. Þannig að hér eru bara tækifæri fyrir markaðsaðila að láta til sín taka og koma okkur alla leið upp í, hvað maður segja, 99 eða 100% tengingar á háhraðanetum, á fastanetum. Þannig að ég held að hvað maður segja, það 2019 núna, 2025 ætlar Evrópusambandið að vera með 100 megabita. Kannski getum við sagt að við verum komið með 1000 megabita árið 2025 fyrir nánast allra landsmenn. Nú verkefni framundan sem sagt að ljósleiðaraveiða strjálbýlið og það langt komið og mun verða klárað. Það ljósleiðaraveiðing þéttbýlis á landsbyggðinni og það að meta stöðu stofnetana. Við þurfum að fara kannski betur yfir stofnetin, bæði út frá afkastagetu, öryggi og bara hversu vel þau standa. Sum þessara stofneta eru í mjög fínu standi, önnur eru nokkuð gömul en í fínum gír. Nú við þurfum að skoða sæstrengina og það verið að skoða sæstrengina. Það verið að gera botnrannsóknir varðandi nýjan sæstreng, þannig að það í ferli. Og svo held ég að við þurfum að horfa svolítið meira á gervitunglaþjónustu. Gervitunglaþjónusta líklega mest notaða radíóþjónusta í heimi og þar koma GPS-kerfin inn í og gervitunglaþjónusta að verða mikilvægari og ekki síst hér á norðurslóðum. Það líka opnast á ákveðin tækifæri varðandi gervitungl sem hafa ekki verið möguleg hér á norðurslóðum vegna þess að mikið af gervitunglaþjónustu hefur verið á sporbaug, miðbaug
og þetta bara segment sem við þurfum að skoða betur og Póst- og fjarskiptastofnun að fylgjast með þessu í æ ríkari mæli. Nú hvað varðar 5G, þá eru gerðar mismunandi kröfur. 5G ekki bara eitt net, þetta svona flóra af þjónustum. Nú markaðsaðilar eru að skoða þessa háhraða notendatengingu eða enhanced mobile broadband og ég gerir ráð fyrir því að innan mjög fárra mánaða missera þá verði komin slík þjónusta í lofti, hún í prófun í dag og þessi þróun mun bara halda áfram og svipuðum hætti við horft á háhraða notendatenginga í farnendum til þessa. Nú hvað varðar internet hlutana, þá eru sömuleiðis tilraunaverkefni í gangi hvað það varðar. Við sjáum það á okkar tölfræði, varðandi númer, að það vera útluta sífellt fleiri númer sem falla í flokkin M2M eða tæki í tæki, TIT eða hvað við skulum kalla það. Þannig að þetta eiginlega bara spurning hvernig markaðurinn tekur við þessum þjónustum í mínum huga. Hvað var það þriðja þáttinn, þetta sem low latency og high reliability, það kannski svolítið lengra í það og það óljósara hvernig þetta var útfært tæknilega, viðskiptalega og svo framvegis. Þannig að það kannski hlutur sem að stjórnvöld þurfa að skoða betur. Til dæmis varðandi hvernig maður skilgreina útbreiðslu. Við höfum verið með útbreiðslukröfur í tíðniheimildum og það þarf væntanlega að skoða það hvað skynsamlegt að gera í þessu samhengi öllu saman. Nú ég ætla nú ekki að fara í smáatriðum út í umræðum sjálfkeyrandi bíla, en þetta svona sem dæmi alls konar spurningar sem ósvarað varðandi þessa þjónustu sem að krefst mikils öryggis og stutts tengitíma. Það mjög mikið af spurningum ósvarað. Hvert hlutverk markaðsaðila, hvert hlutverk hins opinbera, til dæmis varðandi þjóðvegakerfið, hvað á veghaldarinn að gera og gera ekki. Nú, í fjarskiptaáætluninni er talað að móta þessar áætlanir ljósleiðaravæðingu og uppbyggingu fjarskiptaaðstöðu gagnvart helstu samgöngumannvirkjum og vegna örra tækniþróunar. Og ég held að það sé mikilvægt að fara mjög fljótlega af stað með þessu umræðu, því að það að þróa til dæmis fjarskipti meðfram þjóðvegakerfinu, þetta margra ára og jafnvel áratuga verkefni. Og það kannski eins gott að fara að ræða þetta fljótlega og ég veit að aðrar þjóðir hafa þegar byrjað þessa umræðu. Nú hið opinbera getur stuðlað að aukin útbreiðslu með ýmsum ráðum. Nú í regluverkinu meðal annars talað að veita aðgang að innviðum hins opinbera eins og varðandi þjóðvegi, ljósastöðra og fleira, hafnir og flugvelli. Nú síðan þessi net á háu tíðnunum, þau eru svolítið sérstakt upp á það að gera að það vera mjög margir en litlir sendar og það verður sett sérstakt regluverk varðandi aðgang að aðstöðu fyrir þessa senda. Það hluti af kóðanum. Nú að öðru leyti þá höfum við nýtt þessi ákvæði regluverksins til uppbyggingar á innviðum, útbreiðslukvaðir og slíkt. Það eru ákveðinir þættir varðandi reiki sem koma nýið inn sem mögulegar úrræði til að auka samnýtingu og það líka að vera að tala og verður innleitt ákveðinar heimildir varðandi framsal á tíðnum og þetta hefur á stundum svolítið staðið í þrifum fyrir samstarf og samnýtingu að það eru mjög ferkantaðar reglur eignarhald og meðhöndlun á tíðnum. Nú, þar sem að hið opinbera hefur stigið inn, það þar sem markaðsbrestur í dag og það þarf örugglega að endurskipuleggja og endurskilgreina hvernig hið opinbera lítur á markaðsbrest. Og síðan ekki síst þá mikið talað það í samhengi við 5G að það verði einhvers konar samstarfsverkefni markaðsaðila og hins opinbera verkefni. Það að gerast víða erlendis og Þorleifur kemur örugglega betur inn á það á eftir. Og ég held að hér geti verið tækifæri bæði fyrir hið opinbera og markaðsaðila. Nú hvað varðar helstu óvirku innviði fjarskipta? Það kannski þessir þættir sem eru svona þessar grunneiningar í því þegar við byggjum upp heildstæð fjarskiptanet, rör og lagnarleiðir og möstur og ýmislegt fleira. Það
það gildir þetta ákveðið regluverk í dag og þetta að þróast. Það mjög mikil samnýting á innviðum í dag. Það kannski svolítið misskilningur finnst mér í umræðunni á Íslandi að það eins og það hljómið að sé bara nánast engin samnýting. Það alrangt. Í fyrsta lagi má segja að það heilmikið framboð á netþjónustu á viðskiptalegum forsendum. Besta dæmi það til dæmis gagnaveita Reykjavíkur sem veitir aðgang að ljósleiðaraneti sínu þeim sem vilja kaupa það á þeim kjörum og skilyrðum sem gagnaveitin selur. Og þetta náttúrulega gríðarleg samnýting á þessum ljósleiðara innviðum. Og síðan náttúrulega ýmis fyrirtæki og þá einkanlega Míla sem ber kvaðir, hvað varðar það að veita aðgang að sínum innviðum, þar með talið ljósleiðara innviðum og öðrum innviðum. En það gert á grundvelli þessara markaðsgreininga sem var talað áðan og fyrirtæki hefur þá verið útnefnt með umtalsverðan markaðsstyrk og þá eru lagðar kvaðir á fyrirtækið aðgang, jafnræði, gagnsæi, bókhaldslega aðskilnað og verkföll. Og í gegnum þetta hefur í raun og veru verið byggt upp samkeppni á landsvísu á Íslandi með gríðarlega mikilli samnýtingu á þessu fyrirliggjandi innviðum sem eru í landinu. Þannig að það mikil samnýting, bæði í gegnum regluverkið og á viðskiptalegum forsendum. Þannig að ég held til dæmis hvað varðar ljósleiðaraforða landsins að megnið af ljósleiðaraforða landsins hann samnýttur með einum eða öðrum hætti, annarkvort í gegnum lagaákvæði eða á viðskiptalegum forsendum. Þannig að það mikil samnýting. Nú það eru fleiri ákvæði, það eru almenn ákvæði sem hafa kannski ekki verið mikið nýtt. Það heimild til samstarfs. Dæmi það samstarf Nova og Vodafone rekstur og sendakerfi fyrir Farnet. Þeir reka sameiginlegt sendakerfi allt land og þetta heimilað með heimild frá Samkeppniseftirlitinu. Nú það annað samkomulag framkvæmd á ljósleiðaralagningu á milli gagnaveitu Reykjavíkur og Mílu, þar sem annað fyrirtæki kannski leggur og fyrir bæði fyrirtækin og þannig deilaði kostnaði. Þannig að það heilmikið samstarf í gangi í dag og þetta að mörgu leyti að virka bara mjög vel. Og lokum að nefna það að ríkisstyrkjareglur eru þannig að það skylda aðgang að ríkisstyrktum innviðum og þá að tilteknum kjörum. Nú hvað var það þessar innviðamarkaði, bara rétt stutt, þær eru þessir heimtaugarnar og það eru bitastraumurinn, það eru leigulínurnar og það eru stofnnetin. Þetta eru þessir markaðir í dag sem eru kvaðir á Mílu það að veita aðgang að þessum innviðum. Og þetta í sífelldri endurskoðun, í upphafi voru þetta 16 markaðir, þessi tveir fyrstu í smáleitunum, þeir munu falla út með nýja kóðunum og það verið að tala að sameina þetta og einfalda og straumlínulega. En hér erum við að tala þessi megin byggingareiningar, fjarskiptaneta sem við stundum tala sem grunnnetið, sem reyndar ekki skilgreint í fjarskiptalögum, grunnnetið ekki til þar. Nú það verið að vinna innleiðingu á þessu regluverki hagkvæma uppbyggingu fjarskiptainnviða, ráðherra koma því. Það svolítið tekist á hvað efnislegt grunnvirki og ég gerir ráð fyrir því að við skoðum þetta bara í þessu víða samhengi. Nú það var farið yfir ný ákvæði kóðans, ég ætla ekki að fara yfir það aftur hér, en ég held og beini því til allra hér inni. Hugsuðu þetta í samhengi við 5G og ljósleiðaravæðingu. Hér geta verið tækifæri og það kannski spurningin í ljósi þess sem ég sagði áðan með við stöðun á Íslandi, hvernig henta þessu nýju ákvæði fyrir okkur, hvernig eigum við innleiða þau og hvernig á Póst- og fjarskiptastofnun að nota þau tól og tæki sem eru valkvæð til þess að þróa áfram hagkvæma uppbyggingu innviða þar sem heilmikil samkeppni en líka samnýting og finna þennan balans, þetta jafnvægi á milli samkeppni og samnýtingar. Og í þessu samhengi má líka velta því fyrir sér hvort það þurfa að endurmeta hlutverk ríkisins vegna þess að fjarskiptainnviðir að verða meira og meira þjóðarresursa. Fjórða innbyltingin veltur á öll þessi sjálfvirknivæðing og svo framvegis, hvert hlutverk ríkisins, hvert hlutverk markaðsaðila. Þess vegna erum við að setja saman þetta umræðuskjal samstarf og samnýtingu og líka til að koma dálítið á móts við það að mér finnst
minnst umræðan ekki nægilega vel upplýst í dag. Og við viljum koma með upplýsingar samnýtingunni eins og hún í dag, hvaða tækifæri við höfum til framtíðar og gefa þá þeim sem vilja taka þátt í þessari umræðu kost á að koma sínar ábendingar og sérstaklega hvað varðar aðstæður á Íslandi. Þannig að ég hvet bara alla til að taka þátt og þakka fyrir mig. Takk fyrir. Kæra, þakki fyrir þetta fróðlega erindi, Hrafnkell. Og þá það Þorleifur Jónsson, forstöðumaður tæknideildar Póst- og fjarskiptastofnunar. Hann ætlar að fara og fjalla 5G, stöðuna á Íslandi og í Evrópu. Gjörðu svo vel, Þorleifur. Jónasson ég nú, til að hafa þetta allt rétt. En einhverju tóku sjálfsagt eftir því hér upphafið fundar að ég kom aðeins seint og truflaði ræður ráðherra. Ég biðst afsökunar á því, en skýringin sú að ég var í viðtali á Rás 1 í þætti sem heitir Samfélagið og þannig ástæðan fyrir ég kom seint, en þar kom umræðan aðeins inn á 5G og tíðnimál og í lokin var farið að spyrja mig hvað var að gerast á þessum fundi sem ég var að fara á. Og ég sagði það að það var hér fulltrúar frá Cullen International sem að væri að upplýsa okkur innihald á þessu nýja regluverki og í lokin missti ég út mér óvart 3. fjarskiptapakkan. Viðmælendur mínu fölnuðu og spurðu, Guð mig góður, er þetta næsta málþóf Alþingis, en við skulum vona ekki, við vonum ekki. Ég held nú að því ég er síðastur á mælendaskrá að ég geti nú bara tekið þann tíma sem ég vildi, en svo Ragnhildur náttúrulega fundarstjóri, þannig að hún rekur þetta áfram, væntanlega, þannig að ég skulle fara að byrja þetta. Hvað ætla ég að fara í gegnum? Jú, 5G, líklega þróun þar. Hrafnkell reyndar búinn að aðeins að stela mig glæknu þar, en ég fer þá aðeins fljótar yfir. Nú, hvar erum við í undirbúningi 5G uppbyggingar á Íslandi? Ég velti aðeins upp hvað er hlutar stjórnvalda, hvað er stjórnvald markaðsaðila í þeim efnum. Og ég ætla síðan að fara yfir samráð tíðnistefnu PFS sem hefur verið yfirstandandi núna frá því í vor og fara í helstu niðurstöðu að samantekt úr því samráði. Helstu, þetta er það langt að ég næ ekki að fara yfir allt í þessu stutta erindi. Nú síðan yfir stöðu 5G í Evrópu, eftir því sem ég hef komist næst, og að lokum þá hvar erum við stödd hér á Íslandi varðandi innleiðingu á 5G. Hvað er að gerast hér, og það er heilmiklar áskoranir framundan eins og Hrafnkell kom inn á, ég kannski nefni nokkrar í viðbót. Þetta er önnur kannski framsetning á þríhyrningnum sem að Hrafnkell var með áðan, þannig að þetta er það sem að Hrafnkell stala með svona glæpnum, en ég skal reyna að fara fljótt í gegnum þetta. Þetta er kannski, ef við horfum á 5G koma inn í skrefum eins og að verða vill, eins og 3G gerði og 4G, að þá má kannski horfa það að fyrst koma þessi enhanced mobile broadband, þar sem að við sjáum meiri hraða í rauninni, hlutanettið aðeins að koma inn og meiri gagnarhraði, betri upplifun notenda í rauninni. Næsta skref væri þá væntanlega þessi sem kallaði Massive Machine Type Communications, hlutanettið komið að fullu í gagnið, eða að fullu í gang, það sjálfsagt verður á ferðinni langt fram í framtíðina. Við förum að sjá rafræna heilsugæslu, snjallan landbúnað og fleira. Nú og síðan þá þjónustu sem hefur verið talað sem ultra reliable and low latency, þar sem að áreiðanleiki netana og þessi stutti tengitími er lykilatriði. Tíðnisviðin, líkleg tíðnisvið í þessu, eða þau tíðnisvið sem talið er að verði þörf á að nota fyrir 5G. Að hluta til höfum við þegar úthlutað
á lægsta bandinu, sem gjarnan skipt upp í lágartíðnir, millitíðnir og svo háutíðnirnar, eða millimetratíðnir. Og við höfum nú þegar úthlutað heimildum á 700 megatíðnibandinu. Það að koma að úthlutun á millibandinu sem kallað oft 3,4 til 3,8 gigareið. Og síðan horfum við kannski lengra inn í framtíðina, það kannski ekki alveg komið að því, við förum að úthluta háu tíðnisviðunum eins og upp á 26 gigareið og þaðan af hærra. En það er fróðlegt að horfa á í rauninni það sem þarna við hliðina, búblurnar allar, og hringurinn utanum í rauninni þau tíðnisvið sem þegar hefur verið úthlutað á Íslandi algjörlega eða að hluta til. Þannig að það eru þarna nokkur eftir, 3 tíðnisvið eftir sem við höfum ekki úthlutað úr ennþá. Nú, hvert þá hlutverk stjórnvalda ef við reynum aðeins að skoða það? Það, eins og Hrafnkell vitnaði í, þá búið að leggja fram nýja fjarskiptaáætlun til 5 ára. Þar eru gríðarlega metnaðarfull markmið, meðal annars að Íslendingar verði meðal forystu þjóða í hagnýtingu 5. kynslóðar farneta. Farnetsamband verði byggt meðal annars í þéttbýli á þjóðvegum og fjölsóttum ferðamannastöðum. Þetta eru gríðarlega metnaðarfull markmið. Þau koma kannski fram í fjarskiptaáætlun í framhaldi af undirritun ráðherra Norðurlandana það að Norðurlöndin og Eystrasaltslöndin, að mig minnir, verði leiðandi í heiminum í rauninni á sviði 5G. Ekki það minna metnaðarfull markmið, þannig að við þurfum að standa í lappirnar og vinna vel ef við ætlum að ná þessu markmiðum. Auðvitað ég tel að það sé raunhæft ef við höldum rétt á spöðunum. Það sem að hlutverk stjórnvalda kemur að þeim og það sem að hefur þegar verið gert, það eru 2 tilraunaheimildir, tíðniheimildir sem hefur verið úthlutað og tilraunir hafa verið í gangi núna hátt í ár á 2 stöðum. Hlutverk stjórnvalda líka að tryggja framboð á tíðni og í því felst að stjórnvöld þurfa að rýma þá þjónustu sem hefur verið í notkun á þeirri tíðni sem að hugsuð fyrir háhraðafarnet. Það hefur gengið mjög vel og er mjög langt komið á þessum lykiltíðnum sem að nefnt hafa verið eða skilgreind hafa verið fyrir 5G. Uppáhaldstíðnum fylgir síðan í kjölfar á rauninni samráði til dæmis eins og ég var að nefna og hefur verið í gangi. Þannig að við förum að sjá tímasetningar fyrir það. Nú vekja umræðu hjá hagsmunaaðilum. Samráðið einmitt hugsað til þess, eins og ég kem inn á hér á eftir. Hefja umræðu undirbúning stofnana. Hvar liggur það? Stjórnvöld, ráðuneytin við sínar stofnanir, stofnun eins og okkar við þá sem við höfum snertifleti við. Nú undirbúa uppfæra regluverkið. Það nú aldeilis ástæða fyrir þessum fundi í dag. Nú síðan hvetja til nýsköpunar. Og þar heldur ekki hægt að segja sig einhver einn aðili að benda fingri á eitthvað ráðuneyti eða einhvern einn aðila eina stofnun. Við þurfum öll að hugsa, fara og hugsa aðeins út fyrir kassan og hnippa í þá sem við höfum snertiflöt við og ýta á þannig að þessi nýsköpunarverkefni fara að komast í gang. Nú hlutverk markaðsaðila, það eru tilraunaheimildirnar, setja í gang tilraunaheimildir, prófa þannig að þegar að tíðni verður úthlutað þessi þá hægt að koma þjónustunni í gang sem fyrst. Setja fram óskir og sækjum tíðni, það er rauninni lykilatriði varðandi það að eitthvað úthlutunarferli fari í gang. Það er það að við vitum að það sé raunverulegur áhugi frá markaðsaðilum fyrir því að fá tíðni úthlutað. Nú síðan þá í framhaldi af því að taka þátt í uppboði sem í rauninni svo aðferðafræði sem hefur verið notuð fyrir farnetin.
ég nefni aftur hér vekja umræðu hjá hagsmunaaðilum, það ekki bara stjórnvalda að gera það. Og markaðsaðilar eru kannski þeir sem að hafa einna bestan snertiflutt við þá aðila sem þurfa að taka þátt í þeirri umræðu. Og hvetja til nýsköpunar sömuleiðis. Nú og síðan auðvitað að byggja upp kerfin þegar búið að úthluta tíðnum. Nú, ég nefndi samráðið. Við fórum í opið samráð núna vorið 2019 og einhver spurði hérna í kaffinu áðan til hvers svona samráð? Hvað gerir maður í samráði? Það hefur fengið neikvæða sýn þetta orð oft út af ólöglegum samráðum, en þetta nú bara opið og gagnsætt samráð sem við erum að tala um hér. Við setjum þar fram í rauninni Póst- og fjarskiptastofnun okkar framtíðarsýn og við köllum leið eftir sín hagsmunaaðila á það sem við setjum fram. Við viljum fá athugasemdir frá þeim sem þetta snertir. Við köllum eftir í þessu samráði þörf hagsmunaaðila fyrir tíðni og við ræðum, höfum gert það nokkuð sinnum, við ræðum þá aðferðafræði sem við notum við úthlutun á tíðni því að hún ekkert endilega höfð yfir alla gagnrýni. Nú, það voru 7 umsagnaraðilar sem sendu inn umsagnir. Eðlilega mjög mismunandi sýn á það sem þarna kemur fram, enda mismunandi áherslur. En mér fannst það skemmtilegt. Þeir hafa eiginlega allir sameiginlega sýn á stjórnvöld. Það sem kannski má draga saman í þessu, að þetta mjög mikilvægt samráð. Það samtal sem við eigum í þessum samráði við markaðsaðila. Og við drögum út úr því og tökum til okkar þær athugasemdir sem við fáum og reynum að vinna úr því eftir besta megni. Samráðið byrjar eiginlega á því að líta á stóru myndina. Það farið þar í gegnum framtíðina, þróun farneta á tíðninotkun, þjónustu sem að verður hugsanlega boðið upp á 5G og kemur til með að hafa mikla þýðingu í 4. iðnbyltingunni. Neyðar- og öryggisfjarskipti, tíðni fyrir gervitungl, útvarpsþjónusta, sjónvarp og hljóðvarp, nú fastasamböndin sem í einhvernum tilvikum eru á þeim tíðnum sem eru hugsuð fyrir farnetsþjónustuna. Framtíð GSM og 3G, ég kem nánar inn á öll þessi atriði á eftir. Nú aðgengi að farnetsþjónustu, úthlutunartíðni og aðferðafræðin við hana og síðan ný fjarskiptaáætlun. Þetta svona stóra myndir sem rædd í byrjuninni á samráðinu. Og aftur svolítið skemmtilegt að það er rauninni almenn samstaða þessa framtíðarsýn sem að Póst- og fjarskiptastofnun hefur. Þannig að byrja bara mjög vel. Ég nefndi þarna framtíð GSM og 3G þjónustu. Það bara staðreynd að víða í Evrópu, þá verið að ræða og í einhverjum tilvikum þá hefur verið ákveðið að leggja niður GSM þjónustuna á næstu árum. Og þarna kemur inn í rauninni bara eðlileg umræðum það að þegar við erum að taka í notkun enn eina kynslóðina og verðum þá með 2G, 3G, 4G og 5G í rekstri, þá sjá nú flestir að það erfitt að halda uppi hagkvæmri nýtingu á tíðnisviðinu. Nú, það eykst mjög flækjustigið í öllu rekstri og þar með kostnaður í rekstri. Þannig að það svona ástæðan fyrir því að það verið að velta fyrir sér og umræðan hefur komið upp hér á Íslandi líka. Hvað eigum við að gera? Eigum við að fara í það að slökkva á GSM á næstu árum? Það óhætt að segja það að hagsmunaaðilar voru ekki sammála leiðir þarna. 2 voru á því að jú, vissulega við þurfum að huga að þessu að slökkva á GSM. 3. aðilinn sagði, nei, við teljum það ekki rétt. Það eiginlega frekar að slökkva á 3G. Og það alveg ósköp eðlilegt að þessi sýn komi fram því að í Evrópu líka
eru líka aðilar sem að tala um það að það verði fyrst í rauninni slökkt á 3G og undan 2G-þjónustunni. Hvað það? Ekki eru menn sammála annað heldur en það að við þurfum, hvort sem verður slökkt á 2G eða 3G fyrst, að þarf að tryggja útbreiðslu á þeim þjónustu sem taka við. Ég segi ekki hlutverk, það er ekki hlutverk Póst- og fjarskiptastofnunar að ákvarða það hvort verður slökkt á GSM og þá hvenær eða 3G. Ég sagði við einhvern tímann frammi líka að Evrópusamvinnan sem við tökum þátt í, hún byggir á því að ná samkomulagi nánast allra eða allra flestra aðila og það er svo leið sem við viljum fara líka, þannig að ég segi höldum áfram að ræða þetta þó við höfum ekki náð niðurstöðu í þetta núna og við erum fúsir hjá Póst- og fjarskiptastofnun að koma að því samtali. Úthlutunartíðni, við settum fram fyrir nokkuð mörgum árum, hvað ætli séu 5-7 ár síðan eitthvað svoleiðis, aðferðafræði bæði í formi texta og flæðirits, hvaða leiðir við færum þegar að kæmi inn umsókn tíðni og ég ætla svo sem ekki að fara alveg í gegnum þetta flæðirit en það eru ýmsar leiðir þegar að kemur inn tíðni. Það getur verið að hún sé bara ekkert laus og þá endar sú umsókn þar eða það sé staðbundin þjónusta eða mjög sértæk þjónusta. Þá er hægt að í rauninni úthluta henni yfir borðið. Það getur verið að það sé þjónusta fyrir til dæmis farnet, þá fer það yfirleitt í sérstaka meðferð, þar að segja í samráð, þar sem kemur þá í ljós hvort að er fleiri heldur en aðilar sem sækja eða vilja nota tíðnina heldur en framboðið býður upp á og þá fer það í samkeppnis, úthlutun samkvæmt samkeppnisaðferð. Ef ekki, þá er hægt að úthluta eftir samráð. Það voru bara aðilar voru sáttir við þessa aðferðafræði. Jú, hugsanlega getum við einfaldað hana, þannig að við skulum halda áfram bara samtali það. Tíðnitablan sem hérna neðst vinstra megin, það var einhver misskilningur varðandi hana, hún sýnir í rauninni stöðuna eins og hún er bara í dag. Hugsunin með henni var að hún er uppfært eftir þetta samráð sem við munum gera. Aðgengi að þjónustu, kröfur uppbyggingu, þetta er náttúrulega heitt mál og ég átti ekki vona á því að það yrði allir sammála okkur varðandi það. Það er bara staðreynd að Ísland er strjálbýlt, landið er stórt, lítill markaður, við berjumst hér við erfiða náttúru og veðurskilyrði, þannig að það er dýr uppbygging, alveg skiljanlega og það er enginn sem að dregur það í efa. Hins vegar eru aðilar sem segja hvað þurfa að vera til þess að tryggja hagkvæma nýtingu og uppbyggingu. Alveg rétt. Það er talað mikilvæg útbreiðslu farnets með tilliti til þess að núna á síðustu árum þá sýna í rauninni greiningar hjá neyðarlínunni það að flest símtöl sem koma inn í 112 eru úr farsíma. Kemur kannski ekkert óvart, það eru margir á ferðinni, við erum öll í rauninni með þetta tæki á okkur, alltaf, hvar sem við erum og farin að horfa á þetta í rauninni sem okkar öryggistæki. Það er svolítið hættulegt vegna þess að kerfin sem við erum að nota, þau eru almenn fjarskiptakerfi. Það hafa ekki verið gerðar kröfur á rekstraraðila að byggja þetta upp til öryggis fjarskiptakerfi. En, við vitum það öll, þetta fjarskiptafélögin hafa staðið sig mjög vel, þau hafa farið langt umfram það kvaðir sem hafa verið gerðar í tíðniheimildum, þannig að þau hafa verið að standa sig vel. Fjarskiptasjóður, neyðarlínan hafa verið að koma inn og byggja mikið upp utan markaðssvæða. Það hefur síðan aftur nýst fjarskiptareikundum almenna fjarskiptakerfa. En það er svolítið hættulegt að horfa á þetta sem öryggistæki, vegna þess að við getum ekki tryggt að og nú er alltaf sambandi alls staðar.
Þetta voru þær tíðnir fyrir háhraðafarnistjónustu sem við vorum með umræðu í samráðinu. Það er 700, það er 1450 megareiðin, 2,3, 2,6, 3,4 til 3,8 og 26 GHz. Og þarna var líka verið að ræða hverjar eru hentugar skammtastærðir og ég held að bara samantekt á með að segja fyrir 4G þá vorum við vantilega að tala 20 MHz sem að sé hentugt og 100 MHz sem að hentugt á fyrir 5G þjónustu. Að minnsta kosti 100. Samræmist líka ágætlega þeirri umræðu sem að í Evrópu, það sem að við horfum mest til. Aðeins að fara yfir samantektina hér. Það í rauninni 700 MHz tíðnisvið. Við teljum ekki að það sé tímabært að úthluta þessum bút sem að var tekin frá eða haldið eftir í síðasta útboði eða uppboði. Það mun ráðast á næstu 1 til 2 árum væntanlega hvaða þarfir verða fyrir neyðar- og öryggisfjarskipti. Þannig að við hinkrum með það. 1450 MHz tíðnisvið, þar eru 2 aðilar sem lýsa áhuga á úthlutun og þar með teljum við þurfum ekki að fara í úthlutun samkvæmt samkeppnisaðferð, heldur getum úthluta án hennar. Sama gildir 2,3 GHz, þar var aðeins einn aðili sem lýsti áhuga á úthlutun. Þannig að það fellur þá undir sama og fyrra atriði. 2,6 GHz, það er millikafli þar sem er ennþá laus til úthlutunar. Það reyndist ekki vera mikill áhuga þar á, þannig að við bíðum með úthlutun á henn. 3,4 til 3,8, það er mikill áhugi og þar segja menn bara það er núna og ekki síðar heldur en á næsta ári sem að fellur svo sem ágætlega saman við það sem að kemur fram í fjarskiptaregluverkinu. Og þar teljum við samkvæmt þeim umsögnum sem við höfum fengið að eftirspurnin hún er að minnsta jafn mikil eða meiri heldur en framboðið og þar förum við þá í úthlutun samkvæmt samkeppnisaðferð. Síðan 26 GHz tíðnisviði, þar er mikill áhugi en menn telja að þörfin sé líklega ekki fyrr en eftir 2020. Þannig að við bíðum, höldum áfram samtalinu. Það getur vel verið að þróunin verði slík að það verði talið að það þurfi að koma fyrr og þá tökum við bara á því þegar að því kemur. Hér er svo bara nokkur atriði varðandi það hvað aðilar vildu koma á framfæri í viðbót, það sem ekki hefur komið fram þarna. Mikilvægt að verðum fyrir tíðni sé stillt í hóf og hvað útbreiðslu og gæði séu ekki kostnaðarlega íþyngjandi. Þetta er svolítið bara á sama og við ræddum hér fyrir þessari kynningu. Kraftar samkeppni og kröfu neytenda drífa áfram fjárfestingar og gæðakröfu þjónustöðuna. Ég get alveg tekið undir þetta. Það er þess vegna sem við höfum séð í rauninni að kerfin hafa byggst upp umfram það kvaðir sem eru settar. Mikilvægt að gætt sé jafnræðis á milli aðila við það tíðniúthlutun er annars vegar og hort til þeirra aðila sem nýta tíðniheimildir á hagkvæman hátt. Ónýtt tíðniheimild tefur frekar uppbyggingu á samfélagslegum innviðum. Aftur get ég tekið undir þetta og vandamáli er það að lagaramminn setur okkur ákveðið skilyrði, ákveðið ferli sem þarf að fara í gegnum. En eins og þið kannski sáðu í fréttum núna í vikunni, þá var verið að afturkalla eina tíðni vegna þess að hún hafði ekki verið notuð. Og það þarf að liðka fyrir samnýtingu á tíðni þar sem það á við og PFS þarf að setja fram stefnu samnýtingu tíðni og fjarskiptainnviða. Það er kannski ekki rétt að segja að setja fram stefnu, heldur þetta þarf bara að vera til staðar í lagaumhverfinu, þannig að hægt verði að heimila það og það gefur kóðinn okkur alveg frávíkjanlega. Bent er á að huga þurfa annarri tækni en eingöngu hefðbundinni þráðlausri háhraðafarnetsþjónustu. Bara mjög góð athugasemd eins og allar þessar og ég bara fyrir hönd stofnunar að þakka fyrir allar þessar góðu og hagnýtu uppbyggilegu ábendingar og við munum taka þetta skoðunar á næstunni.
Nú aðeins út í stöðuna á 5G í Evrópu, reyna að fara bara stutt í gegnum þetta. Það eru svona tilraunannet í gangi á, sjálfsagt í vel flestum löndum Evrópu, en Bretarnir þeir eru sjálfsagt búnir að hefja þjónustu í helstu stórborgum, 3 af 4 fjarskiptafélögum að minnsta kosti. Þetta er að einhverju leyti er þetta þráðlaus farnæsþjónusta, að einhverju leyti er þetta þráðlaus aðgangsþjónusta. Nú, bara núna í vikunni þá var tilkynnt það að stjórnvöld í Bretlandi hefðu sett á stofn fjárfestingarsjóð sem á að styðja við uppbyggingu á 5G í dreifbýlinu, sem er virkilega gott framtak hjá Bretum. Þar að auki þá eru fjölmörg nýsköpunarverkefni í gangi víða Bretland. Nú Finnland hefur háleit markmið að verða númer 1 í 5G í heiminum. Þeir nefna þar alls konar hluti sem eru hagkvæm fyrir Finna og það eru rauninni atriði sem við getum bara sagt passa fyrir okkur, passar hjá okkur, passar hjá okkur, passar hjá okkur. Þannig að við höfum allar forsendur í rauninni til þess að vera ekki minna, bold heldur en Finnar. Við getum þetta líka. Þar eru fjölmörg nýsköpunarverkefni þvert á geirana. Það kannski helsti munurinn þar er að stjórnvöld hafa komið mjög virk inn í þetta og hvatt til í rauninni þvert á geirana til nýsköpunarverkefna og ákveðnu leyti kosta þau. Nú, það er alveg ný hugsun þar varðandi hvað í tíðniheimildum þegar er að 3,4-3,8 og það er eitthvað sem við kannski ættum að huga að hér og hugsa. Þar segir í skilyrðum í tíðniheimildum að ef að fjarskiptafélag sem með tíðniheimild sinnir ekki óskum stærri viðskiptavina, þar eru nefnd eins og til dæmis stór iðnfyrirtæki, sjúkrahús, kjarnar sjúkrahúsa, jafnvel sveitarfélög. Ef að fjarskiptafélagið sinnir ekki óskum þessar aðila á sanngjarnan hátt, þá sé skylda á fjarskiptafélagið að leigja þessum aðilum aðgang að tíðni. Þannig að þau geti þá sjálf byggt upp sitt kerfi og notað. Þetta er alveg svona nýr vinkill sem ég ætla að henda hérna út til ykkar. Við kannski ræðum það frekar. Það eru mörg tilraunannet í gangi. Nú Þýskaland, við bara nýlega hafið 5G þjónustu og eins og ég sagði áðan tilraun- og nýsköpunarverkefni í gangi víða Evrópu. Staðan hér, eins og ég nefndi áðan, 2 tilraunaheimildir sem eru í gangi. Opinbert samráð tíðnistefnu hef ég verið að kynna hér. Úthlutun á tíðni fyrir 5G. Að hluta til fórum fram 2017 á 700 og við erum að horfa á 2019-2020 tímaramman fyrir framhaldið. Og það er ákveðið tilraunaverkefni, svokölluð léttbandsþjónusta fyrir hlutanett í gangi. Ráðstefna hlutanett og öryggi hlutanetta og PFS verður haldið núna 7. september. Það er staðlaráð Háskóli Reykjavíkur sem standa því. Nú og svo bendi ég á vilja yfirlýsingu ráðherra Norðurlanda samstarf á sviði þróunar á 5G og þar er alveg rétt að við reynum að vinna samkvæmt henni. Nú áskoranir sem bíða, bara rétt til að nefna nokkur, nýsköpun, aðgerðaáætlun stjórnvalda, tel ég að þurfa að koma fram. Nú ljósleiðara baknetti, það er eitthvað sem við þurfum að horfa á uppbyggingu í tengslum við uppbyggingu á 5G. Innviði fyrir 5G, Hrafnkell fór yfir þetta, en ég ætla ekki að staldra við það. Nú síðan eru truflanir. Þjónustan, háhraða farnæsþjónustan, hún er viðkvæmari heldur en talsímaþjónustan. Og ég tala nú ekki þegar við komum í 3. skrefið sem ég nefndi áðan, þar sem er áreiðanleiki og þjónustu sem þola enga truflun. Þannig að ég velti fyrir mig hvort að þessi grein í fjarskiptalögum þurfi ekki að endurskoðast, vegna þess að þar stendur í rauninni að skaðlega truflanir skulu vera sem minnstar.
Hvað þýðir það? Það er teygjanlegt. Nú netöryggi og gagnavernd eigum við eftir að ræða heilmikið í tengslum við þetta og síðan hræðsla almennings, það kemur upp reglulega í fjölmiðlum og þar tel ég í rauninni rétt og góð upplýsingagjöf byggð á þekkingu og rannsóknum er lykilatriði þar. Þannig að við sem erum þessir hagsmunaaðilar þurfum að reyna að einbeita okkar að því að byggja okkar tal á því. Framundan tel ég að sé bara ný tækni, lofandi framtíð og fullt af spennandi tækifærum. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Þorleifur Jónasson. Og ég tek sannarlega undir það, þetta er alveg óskaplega spennandi framtíð og við tökum þátt í að móta hana og mótum hana. Gjörið svo vel. Hvar já. Nú opnum við fyrir fyrirspurnir, umræðu, tillögur, hugmyndir, ábendingar, allt sem... Hérna. Hver vill byrja? Það eru allir frumvælendur sem sitja fyrir svörum og eru til í að ræða við ykkur. Guðbjörg. Mér langar að spyrja Þorleif aðeins þessi tilraunaverkefni sem Finnar eru með í Tyrkja. Geturðu sagt okkur eitthvað meira frá þeim? Það særlist þau eru, þáttakendur og annað slíkt. Heyrðu þið spurninguna? Hún er að spyrja tilraunaverkefni sem Finnar eru með sem að Þorleifur sagði okkur frá áðan. Þau eru af ýmsum toga, bara til að nefna einhver þá tengist eitt að vegagerðinu. 5G vegur, má kalla það sem svo. Nú það er innan heilbrigðiskerfisins, mjög spennandi verkefni. Sömulegis í samgöngum. Það tel ég mjög spennandi fyrir okkar ráðuneyti einmitt að skoða hvað Finnar eru að hugsa það. Þeir eru að tala byltingu í samgöngum og þar er einmitt ráðstefna, ég man ekki hvort hún er í lok þessa árs eða byrju næsta. Ég skal finna það fyrir ykkur. Geta aðeins sagt okkur frá því að við erum með mjög stórt verkefni í ráðuneytinu sem gengur undir samheitinu samþætting áætlana. Við erum með 4 áætlanir hjá okkur, það er samgönguáætlun, fjarskiptaáætlun, byggðaáætlun og áætlun í málefnum sveitarfélaga og við erum að samþætta þær og það er gaman að heyra bæði Hrafnkell og Þorleifur hvað þetta tengist mikið saman, til dæmis eins og netsamband meðfram þjóðvegum. Þannig að við erum að byggja upp verkefni sem að eru sem sagt, hafa sömu markmið, bæði markmið fjarskiptaáætlunar og samgönguáætlunar og svo mætti lengi telja að þetta er þetta byggðamál líka, þannig að við erum að vinna mjög öttulega að því að samþætta þessar áætlanir vegna þess að allt er þetta saman. Jón, gjör svo vel. Já, góðan daginn, takk hérlega fyrir góða dagskrá. Ég heiti Jón Kaldal, mér langar að beina spurningu til Hrafnkels. Í ársskýrslunni frá Post og Fjár 2015 þá skrifaður inngangi að það verði að ná fram 100 milljóna króna sparnaði með þessari tilskipun sem er núna vonandi að fara í gegnum svona samnýtingu meðal annars, hlýta fyrir hraðari uppbyggingu á háhraða netum. Það er talað samnýtingu á efnislegum innviðum, rörum, möstrum og þess háttar. Hefur stofnunin skoðað á þeim tíma sem er liðinn hver hefur raunin í Evrópu? Hefur þessi tilskipun virkað sem skyldi að veita eingöngu aðgang að rörum og möstrum? Hafið þið skoðað þau svæði þar sem svartur ljósleiðari hefur verið færður inn, hvort það hefur gefist betur? Takk. Svara því svona kost. Okay. Já, við erum eitthvað ekki á þessu. Ég líklega, ok. Varðandi að skoða þessa stöðu, þá hefur BEREC, þessir Evrópusamtök, gert stöðumót á því. Það er örugglega hægt að skoða það á neti BEREC, á berec.euro.com eða ég man ekki hvað það er. Það hefur kannski ekki ennþá verið hægt að segja að það sé mjög mikill árangur að þessu, en það má líka horfa á það að
þessi verkefni eru kannski ekki komin í gang eins og maður skildi ætla. Þó má benda á það að í Portugal sem hefur náð ótrúlega góðum árangri er kannski svona sá aðili sem kveikir þessa hugmynd samnýtingu á þessum efnislegu grunnverkjum, þá hafa þeir náð gríðarlegum árangri með því að búa til kerfi sem að inniheldur yfirlit yfir alla þessa þætti og veita aðilum aðgang að því, þannig að þeir geti þá byggt upp sína virku þætti sjálfur. Nú, hvað varðar að setja ljósleiðarinn inn þarna, hann er sérstaklega undanskilinn í regluverkinu. Ég tel að það sé miklar efasemdir það hvort að það sé einfaldlega heimilt að gera það, enda ég held ég þekki eitt dæmi það hefur gert í Austurríki og það var látið standa vegna þess að það hafi komið þar inn af sögulegum ástæðum. Þannig að það er nánast ekki neinn fordæmi að svartur ljósleiðari sem feldur inn í þessa tilskipun. Takk fyrir það. Hrafnkell, þið getið spurt Veroniku og Matei líka á íslensku þið vilja. Við getum snarað spurningum eða komið athugasemdir. Þessi spurning sem ég áhugaverð fyrir þau mitt. Ertu að tala svarta fíberinn? Og austuríska? Portugalska. What is about Portugal and Austria? It's about including the cost reduction directive, whether what is the experience across Europe, or has this been widely deployed, and what is the benefit of using this approach? And furthermore, would it be beneficial to include black pepper as one of the elements of the law, which is not Part of the cost reduction directive. yeah today. Actually, as you know, the cost reduction directive is a rather new instrument. It was adopted by European Union, by European Commission in 2014. It had to be implemented in national legislation by 2016. Iceland is not unique in a sense that Iceland has not yet transposed. Many EU member states, they were terribly late in transposing it. And many of the provisions that are envisaged there, they're on paper, they were adopted in national laws, but de facto they're not being applied. That's the conclusion reached by European Commission when they published the first implementation report on the directive. Basically, member states that already had very substantial provisions, like Portugal, which was mentioned, they had very good information system about availability of passive infrastructure to be shared. They have the history of applying access to ducts obligations to everybody, and also on SMP operator that was widely used as a success story. But mind you, Portugal is years ahead of many EU member states in a sense of applying those provisions. It was Portugal who inspired the European Commission for this directive. The experience in other member states is less encouraging because there are many practical issues with applying it. For example, directive gives powers to NRAs to resolve disputes, but there are no issues addressed, such as, for example, on which terms you access passive infrastructure and on which conditions. So there are many, many open questions. I'm saying just not to discourage you from implementing it. You certainly should, but keep in mind that there are still many open issues. The issue of dark fiber, I hear, it's not mentioned in the, it's explicitly excluded. Wiring and cabling is explicitly excluded from broadband cost reduction directive. But then what we briefly presented today, the new provisions in the code, they potentially could complement the broadband cost reduction directive by applying it to dark fiber as symmetrical obligations. But you remember, it would be subject to checks and balances, and it could possibly be subject to double lock veto by European Commission, this type of measures, if they go beyond the very last part of the terminating segment up to the first distribution point closest to the end user. So it's not that by default dark fiber would be included, you know, so just to say. Beyond that, it's very difficult also to see
as you say, there are significant powers for national regulators how they will apply it. It will clearly be subject to specific national conditions and network topologies. We see countries where this model is already being used. Again, the countries that very much inspired those provisions being put in the code, like the French case, and this model with symmetric access, it works very well. S&P obligations on fiber in France are very limited, but then you have this symmetric regime in place. But the conditions in France, they might be not exactly the same as they are in Iceland. So it's just, I'm just saying that it should be very carefully assessed by regulator when you would consider applying this type of measures. Thank you, Veronica. Fleiri spurningar? Voru spurningar kóðan, hlutverk eftirlitsstofnunar, Sæmundur? Thank you. I would like to know if we take legislation like the code as an example, how is it generated? Is it just coming from the Commission, falling down on earth, and people have to accept it, or how is the influence of the member states, and particularly, of course, does the EEA, the EFTA part of EEA, have any influence? May I just comment? I could actually use broadband cost reduction directive, which I understand been controversial here, as a good example of where the powers come. When the European Commission first proposed it, it was arguing for a regulation. And you know what regulation is? Like we have roaming regulation. It means it applies immediately to all member states without transposing into national laws. When we have directive, it gives vast flexibility to member states in terms of how they interpret it and how they apply it in national laws. And so is the code. The code is actually a directive. So it will be very much up to member states how they implement it in national laws. And then, of course, in terms of applying national measures, and this is also the case with Broadband Cost Reduction Directive, as it came out as the directive. Many member states, they were opposing regulation, so we ended up with the directive. So there are huge differences in terms of how it's being implemented in national laws. But the ideas, are they all from the Commission? No, absolutely not. We have these layers, we have this legislative process. So the Commission publishes its proposals, as they did in September 2016. Then we had public consultations where stakeholders could comment on the Commission proposals. Commission would take it into account. Then it would go further steps to the Council of Ministers and the European Parliament. And many of the proposals, they were modified in the process. Many of the proposals, they were introduced in the last moment. They didn't even come from the Commission. Like I mentioned, for example, the price caps for European calls, for inter-EU calls, it had nothing to do with the European Commission. It came from European Parliament. Many other provisions, like reverse 112, which I understand you already have in Iceland, but it was not in the original European Commission proposals. It came just in the context of negotiations. And the text sometimes Commission has very good ideas and intentions, and very clear text, but then as a result of this compromise, what comes out is sometimes could be difficult to interpret. But is anything coming from the EFTA states? Maybe you could. You mean the initiative of a new legislation within the European Union? Well, I would like to say that the Commission consults on its intentions, and then we have this process from the initial intentions of the Commission to whatever was the end result, and there is a huge difference between these two, and the difference is the opinion of the member states of how they would like to see things develop. I have been active in the board of directors in BEREC, both as a observer at the table with full rights to speak, and I have also been a board member of the board of directors. I was actually, in fact, a board member in 2017 when most of the work on the code was done.
So I was sitting in the room where the horse trading was taking part. If an EEA EFTA state wants to have a reasoned opinion on whatever is being discussed, we have the opportunity to table such ideas. If we have good reasoning, and it is a fair thing that we want to suggest, I have every opportunity to believe that we would have success in proposing whatever we would propose. We have a special angular agenda, of course, is to maintain that the legislation is not in conflict with our constitution. I spent a lot of time. I had PowerPoint presentations, etc., explaining to my colleagues and to the Commission, the details of the EEA contracts, the two-pillar system, etc., just to avoid that, like in the 2009 regulation, that there would be, I would say, an accident repeated, that we were painted up as observers, and obviously as transposing the framework, we are not. So I think this accident was prevented by me and my colleagues from the EFTA states, by informing those who are working on this code how we should do things. So yes, we can have influence if we really put our resources to it. I agree with you, Hrafn. I can add to that, because we have a member of parliament here in the hall, that we have been urged to participate, even though we don't take the initiative, we have been urged to participate more actively in the preparation of a new legislation within the European Union, and that we can do. Fleiri spurningar, more questions, comments? Benedikt? Nei, já. Ég heiti Gunnar, Hrafn, og nefndir þarna 2 dæmi á Íslandi sem hafa gengið vel samnýtingu innviða. Samkeppnismáli í þessu samhengi, kóðinn eitthvað að taka á því eða getum við vænst þess að Samkeppnisstofnun taki sér 5 ár í að úrskurða heimildir til þess að geta tekið þátt í slíkum innviða samnýtingu? Já, ég nú ekki fulltrúi Samkeppniseftirlitsins hér. Kóðinn gefur okkur kost á því að setja samstarf fjarskiptafyrirtækja innviðauppbyggingu í sérstakan farveg. Sko, það ljóst að samkeppnislög almennt séð banna samstarf keppinauta. Það kunna vera málefnalegar ástæður til að víkja frá því. Það eru málefnalegar ástæður til að víkja frá því og þær hafa verið nýttar. Hvort það hefur tekið 5 ár eða ekki, það sé nú kannski veililagt. En það með kóðanum, til dæmis varðandi co-investment, verður settur upp prósess. Ég nú ekki halda því fram að það sé einfaldur, eins og kom fram hér áðan, hann verður nokkuð flókinn, þar sem að aðilar geta unnið saman að fjárfestingum, þar sem þau vilja deila áhættu af fjárfestingunni með ýmsum skilyrðum. Kannski er bara það góð leið, kannski er bara heppilegra að fara til Samkeppniseftirlitsins. Menn hafa nú, held ég, borið gefið til þess að lokum að finna að mörguleyti skynsamlega leiðir til að vinna saman. Og það verður í kóðanum opnað á til dæmis framsal tíðniheimilda. Þetta hefur þvælst verulega fyrir okkur og meðal annars þetta samstarf Vodafone og Nova, það sætti kæru til kærunefndar og ég held dómstóla var það ekki, það hvort þetta veri heimil samnýting, skilurðu. Þannig að kóðinn mun hjálpa okkur þar. Þannig að já, það verða fleiri leiðir til að vera með samnýting og grundvelli fjarskiptaregluverksins en við höfum haft til þessa, og ég held að það sé bara fagnaðarefni. Ég tel gríðarlega mikið á þetta, það sé stutt bakið á fjarskiptafyrirtækjunum það að geta starfa á sem hagkvæmastan hátt, nóg nú samt, og þau verða að geta hagrætt og þau verða að geta að boði sinna þjónustu á sem hagkvæmastan hátt, en samt sem áður haldið uppi eðlilegu samkeppnistigi innan þess ramma sem að lögin heimila. Takk fyrir það, Hrafn. Henni.
Já, Benedikt heiti ég. Mér langar að spyrja Hrafnkel, skildi ég rétt í kynningunni þinni að þú setur fram að 5G geti verið valkostur á móti sem sagt fíberlögn og þá sérstaklega í byggðum sem ekki hafa þegar verið fíberbættar og þar sem að 5G-tæknin er nú orðin það þróuð að hún er nánast tilbúin til þess að veita þjónustu. Var þetta rétt skilið hjá mér? Í nýja fjarskiptaregluverkinu er kynnt til söguna nýtt hugtak Very High Capacity Communications Network. Yes. Og það er síðan hérna lagt í hendurnar á BRK að útskýra hvað nákvæmlega hvað það þýðir. Það eiga að vera sem sagt þessi framtíðarheldu future proof net sem geta þar uppi staðið búið upp á gigabitatengingar og svo framvegis. Þannig að það liggur nú kannski ekki alveg í smáatriðum fyrir hvað eru þessi það er nú alltaf hægt að þýða þetta tillega óskast þessi mjög hraðvirku net sko, en það er ljóst að ljósleiðaranetin falla þar undir og síðan eru að tala um það að net þar sem er síðasti snertipunktur við netið áður en þú kemur að neytandanum, ef hann er ljósleiðaratengdur þá geta net fallið þar undir þessa skilgreiningu og 5G netin, þar sem 5G sellan er tengd við ljósleiðaranet og baknetir í lagi og örugglega 550 önnur skilyrði uppfyllt getur örugglega veitt mjög frambærilega þjónustu eins og dæmi sanna. Hvort að það sé á pari við ljósleiðara eða ekki, ég held því nú ekki fram en þessi þjónusta geti hugsanlega fallið undir þessa skilgreiningu á þess að hún liggir endanlega fyrir og þetta er eitt af þessum verkefni sem er í gangi innan BEREC, þessi 14 eða 15 skilgreininga verkefni sem eru gríðarlega stór og viðamikil sem BEREC er að vinna að nákvæmlega hvað þýðir very high capacity network. Það er kannski ein spurning að lokum, það er nú er langt, 5G-tæknin er að byrja úreldast og hvað er langt í að tíðniheimildir verði afgreiddar? Sagður að 5G-tæknin væri að byrja úreldast? Já. Þau bara hraðar. Það, eins og Þorleifur lýsti áðan, þá gerir ég ráð fyrir því að sko, það er náttúrulega búið að úthluta tíðnum sem eru svona, hvað heitir það, primary band fyrir 5G og 700 megaræðin eru þar undir. Þú ert vantarlega að tala um 3,6 og Þorleifur lýsti því áðan að miðað við eftirspurn og gerir ráð fyrir að það fari í þetta samkeppnisútboð og það er dálítið langur prósess samkvæmt lögum held ég við höfum 8 mánuði. Ráðuneytið má búast við því, upplýsið það ég er með að það má búast við bréfi innan mjög fárra daga þar sem við þurfum heimild ráðherra til að fara í þetta samkeppnisfyrirkomulag, lesist uppboð og við munum sér að óska eftir því og síðan fer þessi prósess af stað og við höfum þá 8 mánuði til þess að klára málið. Þetta er oft mjög flókin mál og ég verð því miður að upplýsa það og hryggjaði með því að ég gerir fastlega ráð fyrir því að við þurfum að nýta alla þennan tíma. Takk fyrir það, Hrafnkell. Má ég bæta þessu við? Við Hrafnkell erum ekki alltaf sammála. Það sé yfirleitt. Ég held að sé of snemmt að segja að við þurfum þessa 8 mánuði. En það er auðvitað ekki bara undir okkur komið, þetta er líka ykkur, hagsmunaaðilum, því að svona undirbúningu fer með alveg sér samráð, upp úr samráði getur komið, sko, þegar niðurstöðu liggi þar fyrir það getur komið, jafnvel kæra, þannig að við erum ekki þeir einu sem að ráða því hvort að þetta tekur færri mánuði heldur en 8, eða kannski lengri. Takk fyrir það, Þorleifur. Mér fannst góð greiningin þín hér, hvert er hlutverk stjórnvalda, hvert er hlutverk markaðsaðila. Við höfum rætt þetta talsvert í ráðuneytinu, hvert er hlutverk stjórnvalda í 5G, því þetta er náttúrulega fyrst og fremst fyrirtækin og einkaaðilar sem að byggja upp kerfin. En hlutverk stjórnvalda er mjög mikið og krefst mikillar og náinnar samvinnu stjórnvalda og markaðsaðila. Þannig að það var flott að fá
þessa greiningu, hvert væri hlutverk hvors sig, því að bæði og sameinuð byggjum við upp þessa nýju þjónustu. Hún 29, við erum eiginlega búið með tíman, eitthvað sem, do you want to say a few words at the end, Veronica, or you don't have to, because we have kind of 1 minute. Just perhaps a comment. But perhaps just a comment on the question about whether 5G would be considered as very high capacity network. Well, but that's probably what Rapkel already said. It would be, basically the principle is that fiber goes up to the base station or something which delivers comparable performance, but it nevertheless would be still up to BEREC to define, to elaborate what constitutes a very high capacity network. So it's going to be developed. Many other issues, they're left open, and it would be up to BEREC. So the way for Iceland, for example, to influence this line of thinking would be allowing PTA, the regulator, to contribute actively to BEREC work and actually contribute your opinion, your views, the views of Iceland. So it wouldn't be just big countries like Germany, France, Italy shaping the European regulation, because this is what is actually the code ultimately gives a lot more powers to BEREC, although those are not binding powers, as Matej said, but BEREC still has a very important tasks. Okay, hjartans takkir, thank you very much, Sigríður, Matej, Hrafnkell, Veronica og Þorleifur, ekki gefa þeim gott klapp. Og von okkar sem stóðum að þessum kynningarfundi að sjálfsögðu svo að við förum hér með þekkingu, kraft og innblástur sem við síðan nýtum til þess að byggja upp og móta nýjan heim fjarskipta. Hjartans takkir. Thank you. Thank you. Takk fyrir þá minn. Was it useful?